Family igaa. Onde taikaransa aa onye tori efamily. Aba nabarisi boka bara aba. Onye tori omorisi karuma korwa aa mpaka ase rikonde eri aba nabarisi aa. Abande echi nechikwaya chichakerete aa. Abasani baito abairi baito aaria na visitors moroche aa buya ebirogo ebi aa. Bono totagokora bo rende gaki toigwane. Na baria bakona gocha gocha, naye gogocha korwa nchera kwarora ase okogwa. Ntori gochaka eprogram onye ntora toraigwana buya. Ee. Please, please, please. I don't know whether elders you are the one making noise or what. Oh, eh, soka ng'ora igo bono, inchu gocha. Eh, visitors, please come over. Totete kororekana orderly please. Choirs, the other side. Eh, this is a church service. Igo naende goika tobe orderly, omochoko goika obe. Family members, this uh, first tent here. Tiga toigwe ogotera as we start the program, gaki naende tokire ekero twachire amatanga. Thank you. Naomba Bwana unikumbuke siku ile ya kiyama, dunia yote itapigwa kwa mapigo saba ya mwisho. Watakatifu wote watakimbilia mafichoni, watalindwa na watapewa chakula na malaika. Ni tarumbeta, waambieni watu, Bwana Yesu yuko karibu. Shuka pamoja na malaika, nguvu na watakatifu. Wewe lalani, mabaki kando, itupwe na kuchomwa moto. Naliangalia nchi tazama, ilikuwa ukiwa. Na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja. Mbingu hazikutoa nuru, milima ilitetemeka, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Ni tarumbeta, waambieni watu, Bwana Yesu yuko karibu. Atashuka pamoja na malaika, nguvu na watakatifu. Wewe ghalani, mabaki kando, itupwe na kuchomwa moto. ndiye Bwana tuliyemngoja. Watamwona, watafurahi, wataenda naye Bwana. Watapewa nguo nyeupe, wataimba haleluya. Ni tarumbeta, waambieni watu, Bwana Yesu yuko karibu. Atashuka pamoja na malaika, nguvu na watakatifu. Wewe ghalani, mabaki kando, itupwe na kuchomwa moto. Ni nani atakayesimama katika siku ile kuu ya Bwana yenye ghadhabu, hasira, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya mawingu mazito, giza litafunika dunia yote, mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, viumbe vya asili vitaunguzwa, magari ya kifahari na majumba mazuri vitachomwa kwa moto. Wewe mwenzangu, huu ndio wakati wako. Yesu anakuita. Naliwaona wenye dhambi wote wakilia machozi, maskini na matajiri wote walihitaji wokovu. Pesa hazikuwaokoa, walizitupa barabarani. Majemedari wa vita na wafalme waliangamia. Pigeni tarumbeta, waambieni watu, Bwana Yesu yuko karibu. Atashuka pamoja na malaika, nguvu na watakatifu. Wewe ghalani, mabaki kando, itupwe na kuchomwa moto. Ni tarumbeta, waambieni watu, Bwana Yesu yuko karibu. Atashuka pamoja na malaika, nguvu na watakatifu. Wewe ghalani, mabaki kando, itupwe na kuchomwa moto. Tunataka kuchukua nafasi hii ili tuweze kufungua mkutano kirasmi. Kwa hivyo tunawakaribisha wote ambao ni familia pamoja na majirani wote abaamate abairi abamwaikire asubukanye kwobonene nabo tware gosaba Nyasaye atokonye gotwaikire ase enkeye iga erinde tosigetane ase orogendo na koremia abaminto. Abarisi nabo niwete bakanamenya gokwana bono ne chinsa chia devotion please, nataka tuweze kukaa katika mpango mzuri kwa ajili ya kuanza programu yetu. Kitabu cha Proverbs 11 inasema kwamba palipo masauli taifa hukua. Ase obosemi obuya bore egesaku nigo kegokina. Igo rituko ria rero. Obosemia mboba obonene korwa ase ring'ana ria Nyasae, naboigo nase egetabu kia Mathayo yateba, Mbasesenirie abakoremia na abakorenta omorembe. Igo abanto baminto abairi, abasani, naboigo nabaamate, tware gosaba Nyasae atokonye, gotogotenena aa torwe obosemia bw'okosegeta abaminto banyorire nobokong'u obo bw'amakweri, erinde banyare koba bakorema. Egetabu gia Isaya emerongo ene neyemo, ekefungo ikomi, gegoteba ng'a toiroka, inche nagotooririe, naende nakobwatire okoboko ntare amo naye. Gochia inse omanye goteba, Ekero orabe gokona gosekererwa, nimbe amo naye, ninkorende, naende ninkoagate onyare koba oreme, ekiagera inche nakoboorire. Igo efamiri Nyasae noare amo nainwe, naende tana kong'aineria, gagoteba nimbabwate okoboko, ntare amo nainwe. Igo tiga Nyasae arente okoremia okonene ase chinkoro chiaino, moreme, ekiagera Yeso nigo agotebia aborokigwa baye ng'a omosani oito Lazaro orarire. Igo omonto omosani o Yeso tari gokwa, nigo akorara. Amakweri toganyete naria akabere togochia gosira kare na kare, lakini aya iga nari Yeso aakanete edeni agaakana bono akorokwa chitoro. Naende Shetani otumeire egento eki ki'amakweri ase okorenta obwoba obonene ase abanto. Abande bagoteba ng'a onde tari ochiire oo naende onya koirana atotebie ng'ike ero. Yaya, abanto bakuure naende baboka. Oyo oteneine mosio bwaino igaa, omwaka o 2023 motienyi o kianda, buna arure gusii igaa kogenda korandia aria Hillview, kanisa ya Joska. Koraikire aiga orwaigwe nesitechi ibere, ng'ike ng'ende nyigore omokutano. Egari eye twarinete ekamanya koiruruka, nonya ndoche ekoiruruka buna endege. Terebe ekarora tari goaka baria bare motwe, tiga anyegerie egari erinde eake enyasi. Ee, akanyegeria egari ekairoka, nario yarenge esipiti ekamanya goaka. Nilikufa ewiki eyemo engima. Iga ekero nkwete ndaria ntimogete nyigwete buya ewiki eyio eyemo. Taigweti kende. Ekero ebirengererio bigocha gocha, nari nkonyora mbwate obosareru obonene, ekiagera omogongo ogo obunegete, omogongo okabuneka na po kabere. Eh, mbwate obosareru obonene. Igo ogokwa nokuya, nokorara, ne chitoro chingiya, echitoro chingiya sana. Igo abana bami abana ba kianga, Mong'ina mama, naboigo nabachokoro, sokoro baraire Yeso ngocha are, anyare koba okomotura. Igo tiga totware obosemi obuya, eki tware kogania, tobase gocha motwa, erinde ochake ng'a ng'echoke. Nigo gwatagete twechoke, kware gocha mapema otochoke. Rero igaa. nokorera tore. Igo nabo tware kogania ng'a amatanga y'omorisia abe amatoererwa amaya. Abanto ba Nyasae, etimu eye Nyasae arure ense engima, igwera oria amaya y'ense. Anga gosire, eye nere etimu y'omwaka omogima ase ense engima. Abanto ba Nyasae, toigwere Nyasae, tobwati Tata. Ense yaito ya Gusii iga esesenirie, ekiagera embura togotwara kera engaki, naende endagera ntobwate. Tiga tomosike Nyasae, tomoe ribaga, erinde atorae. Chisokoro chiaito chiararire, baba Metiti mobamanyete, aba Abrahamu oirere, babo omogaka oria korwa rogoro, abagaaka abago babwate amang'ana amaya ase omogusii. Ekagera bono Nyasae otosesenirie, ogende ense engima, nokonyora omogusii are, ekiagera amwanchete Nyasae naende abwate amachiko aye. Igo Tiga Nyasae abasesenie ase rituko ria rero. Tusabe. Mtakatifu Baba wetu, sasa programu imeanza ya mzee Kianga ambaye amepumzika, na ndivyo katika neno lako linaposema kwamba ili wafaao tangu sasa wakiwa ndani ya Yesu Ndiyo, wache wapumzike katika taabu na matatizo yamejaa katika ulimwengu huu. Sasa Baba ameacha familia nyuma, naomba uweze kuwa faraja wao, waongozi wanapolia, Baba kuwa pamoja nao, ili uwashike mkono vile umetembea nao utembee pamoja na wao katika mkutano huu. Yesu, naomba malaika wako waweze kuandamana pamoja na mkutano huu. Kila mmoja ambaye atakayehudhuria mkutano huu aweze kuleta neno la faraja. Shetani pamoja na furugu zake tunamkemea kwa jina lako, ili uandae mkutano huu ili uweze kuisha vizuri na jina lako litukuzwe, maana tuwaomba tukiamini Pitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Omorisia orina mbuya mono, mbuya mono omorandia, mbuya mono ekero toraigwere ntorie amaya y'ense. Tangaso nkeigo, mwensi mwariganigwe, abageni baito, abana baito, abakoyo oito, Abarandi baito, abarisia baito, na baria bankaa mwensi mwariganigwe eigweka, erinde egere tosindigise omwanchwa oito kianga. Ushers, Ushers, Charles Maina, Samson Ateka, na Joseph Mageto, orokereria abageni baito ase bagocha, naboigo ase nabagoikaransa. Bariganie ime mbamanyeti, abande barure are, obatebererie. Mbuya mono ase engencho abana bakianga baikire aiga, na omong'ina oikire aa, lakini mbaracha bonsi. Tware kobaboria inye moreka, mochiche erinde egere tochake. Ninwe twachera, ekero motari aa, teri koba buya. Chinyomba chi'obochenu, tokogenda gochia amatoke aria ime, enyomba nero engiya, nabo ogosoa. Rosiri buya, neini nekorwa rogoro ase abagaaka, ase abagaaka tokogenda gochia aria. Nyomba nero erosiri buya sana. Abang'ina tokogenda gochia omochie oria ime, enyomba nere ororo. Enyomba nere ororo, omochie oyo ore motorogoro yaito iga. Bono Nyandiba, Nyandiba ekwaya, ekwaya Nyandiba, ekero twarangeire chikwaya chiaito mwaimoka ng'achwa. Chinsa chiatonyorire sana, bono chireti koba saa tano na dakika kumi, ang'e na kumi na moja, ng'a mpaka bono mbaratenena. Morande oria nagokogenda chikambi, otoiranerie amaiga. Inchuo bwango, inchuo bwango, chikambi chiaito chinyinge nchiere rero. Inchuo bwango. Aiga asende nabarandia bagoikaransa ororo nabarisia, aa rogoro ase ebirogo ebibekire ebitambaa, nabana ba Kianga na omong'ina o Kianga, na efamiri, famiri ya Kianga, the Kianga family, nere egoikaransa aiga ase red carpet. Maata aria, maata aria emete ime ebirogo biabekirwe ororo ase abanto ba nka aiga, Nabatoetanaine ase torabere togoikaransa. Naende iba nintoganyete. Ekero nyandiba egocha, etagete gotera, totegererane nyigwete eriogi rire magega yane sana. Magega yane abanto bakwoga ororo. Abanto baminto korwa moromba, ekero ekwaya eria egokora, abanto baminto korwa moromba bache for photo session. Aiga agokwana ngokaiyo igoro twakwanete aiga chinsa ibere chingima. Aa nogoakwa ebicha gwaikaransa, goakwa ebicha gwaikaransa. Rero ere church service strictly church service. Gaki toigwane, toigwane, erinde egere totabokie omoyega oyo. Eriogi, eriogi rire sana, eriogi orire sana. Naende nabanto abanene namanyete aria ekeombe keri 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 ndoche abanto bakomonyererana. Mami mbuya ore? Omonto nabore okomoraa gocha aiga, nabo agoteba ng'a omonto obore okomoraa gocha. Bono kira bono. Mbuya mono. Nabo batebetie abanto b'amagomba yaito baye gocha aria magega. Mwokozi Yesu yuaja tena, yuaja kutuchukua twende naye Yerusalemu tukaishi naye milele, pale juu paradiso, tukila asali na kunywa maziwa, vinono vya mbingu vyote tutafurahia pamoja kuwa na Mwokozi. Yuaja, Mwokozi Yesu yuaja tena, yuaja kutuchukua twende naye Yerusalemu tukaishi naye milele, pale juu paradiso, tukila asali na kunywa maziwa, vinono vya mbingu vyote tutafurahia pamoja kuwa na Mwokozi. Yerusalemu mpya tutakaa wateule, o Yerusalemu mji wa amani pale, tutaingia furaha tele sana, ni watakatifu wataingia wataimba, ni watakatifu wataingia wataimba, ni watakatifu wataimba pale juu, ni watakatifu wataingia wataimba, ni watakatifu wataingia wataimba. Yerusalemu mpya tutakaa wateule, o Yerusalemu mji wa amani pale, tutaingia furaha tele sana, ni watakatifu wataingia wataimba, ni watakatifu wataingia wataimba. akiwa nahodha kiongozi, safari salama, tutapita kila sayari, siku sita tutatembea, lakini sabato ya Bwana tutapumzika. Tutapita kila sayari, siku sita tutatembea, lakini sabato ya Bwana Shida, tabu, tatizo mengi, lakini Yesu akiwa nahodha kiongozi, safari salama, tutapita kila sayari, siku sita tutatembea, lakini sabato ya Bwana tutapumzika. Yerusalemu mpya tutakaa wateule, o Yerusalemu, mji wa amani pale, tutaingia furaha tele sana, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataimba pale juu, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba. Yerusalemu mpya tutakaa wateule, o Yerusalemu, mji wa amani pale, tutaingia furaha tele sana, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataimba pale juu, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba. Yerusalemu mpya tutakaa wateule, o Yerusalemu, mji wa amani pale, tutaingia furaha tele sana, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataimba pale juu, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba. Yerusalemu mpya tutakaa wateule, o Yerusalemu, mji wa amani pale, tutaingia furaha tele sana, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataimba pale juu, ni watakatifu wataingia, wataimba, ni watakatifu wataingia, wataimba. Ng'aki mokobatebia, naende igo mbuya mono, gati yaito ntobwate mosocho township, ntobanyorere ekwaya, mbuya mono ase ogocha, mbuya mono sana. Ekero ekero nte- ni- nimbarangerie. Mageto naro okorokwa omwabo kianga, Mageto omwabo kianga, na efamiri engima yaye eche gocha gosia. Mageto omwabo kianga. Mosocho konya koerana ogoteba kwabo ochiaria, erinde ochiaria ase technician onya gokobeka riko. Obeke konya gotogota. Naki mageto atatenena? Mageto na abanto baye, na ase ase anyuomete korwa abanto ba mageto bonsi mageto king'oina. Baracha abanto buna b'onsongo, abanto b'onsongo bonsi, chikorera chiaye, bana baye. Bachokoro baye, basani baye, abakori emeremo bamwabo bonsi, ororeria orwo rocha bosio rwakwebicha, omonto nare okobasabera, naende toikaranse. Bono bamwabo, tosuke gochia are. Ekero omorisia Gilbert akobabwatia. Omogaka akomonyera ng'a karatiga ake ngocha bare. Mosocho township please. Mosocho township. Otwatebete ng'a efamiri ya Kianga the King'oina family baikaranse aa. Nabo twatebete erinde egere ekero tokobarangeria naende tokonyora naintwe oboraisi. Oyo otari efamiri ya Kianga engima the, the, the larger nuclear ya King'oina ebere igaa. The King'oina family. Mose ikaransa aiga, naigure ng'a abanto bao mbaracha, tiga bono totegerere gotera korwa ase Mosocho Township. Nabo nare gotangasa naende baria bambwate chikwaya, eria teba solo artist, solo artist nabo chirabe chinkongo chigachibeka gati gati aa. Lakini baria babwate ekwaya enene y'abanto abange bare bache aiga barecheste amo naintwe. Abageni baito mwensi mwariganigwe. Baria bagekobera ebiita bakwarigania abageni, tindarora gose narora ekaratasi ende aiga. Eyio Mosocho Township ere on stage. Gati yanyigwete eriogi, aka onye kwabekera ande emonita bono. Ah, mosocho kobakona kobeka ogotera, chimashini chiria ngodelay chire. Onye kwaya ende yachire aye tara register, totosumbua ekero igo chikwaya chiria twanyora nachio echio. Na inwe mobeke amatera aino aria aria motagete gotera, erinde abe captured yaba bwango. Mbuya mono. Sitting arrangement ebe observed. Ase togokwana korwa nabarisia boka baro na abarandi, ne chikwaya naria, abairi, abasani, moinari. Ebirogo nebinge, binde mbire maate, na emeri gochia maate teraichora. Igo onye kore gati aa tori morisia, erache koba aigwe ekero okoimokigwa, ekero abanyene bagocha. Abageni mbare bagocha, igo toigwere mbuya mono. Naende onye kore ase efamiri, tori famiri, kana korwa oo mapema tonyora aibu. Mbuya mono. Mbuya mono, abatari mbuya mono. Ah, egurubu ekorokwa ng'a retirees, baria bonsi bakorete emeremo nomorisi kianga bare retired. Retirees mbare bakobera emekonga etimu neye ino bono inche gosia. Aya, bono naigure mbaracha batoire chingaki chinyororo. Ah, togende abanto bakorokwa ng'a ekeombe gekorokwa ng'a Sebokania. Sebokania nase oyomo omorisia kianga naende arenge oyomo obo. Sebokania. Kiwango gosia. Sebokania. Aya, nabarobwo mbayo chingaki chinyora. Mwatobera witness ng'a abanto abwo mbarache. Chinsa tano na gento twachire Gusii Council of Elders ng'a abanto abwo mbarache. Etoe program tobwatetie strictly Gusii Council of Elders Chinsa tano chigoika na gento saa sita na nusu nekanisa twachire Gusii Gusii Council of Elders. Ase engencho omogaka nere ore obwega tiga akwe ebicha arue statement. Gusii Council of Elders please come over. Eh, twatebete nkwana nchiyo igo rende omorisi Gilbert come and pray for this group ekero baturwe ebicha. Eh, bono bagweneire. Morisi Gilbert. Gilbert. Okay, ah, narorire bachire bono babeire buya. Bono bera osabere ah, aba bono mbari koru statement. Buya mono. Good. Warorera ari taete? Ah, bakange ebicha torore buna ekogwenera abare tayarisi. Bono. Ah, buya mono wave. We iga nainwe mwabakwani, mwabakwani back abagusi Council of Elders, oyo nkobasabera are omorisia nkobasabera are. Ah, buya mono we Tosabe, Tata oito we omuya, iga nainwe mwa twabakire erieta riao na koritogia mono ase engaki ye chiira twachire, ase eng'encho y'omwaka kianga orenge oyomo ase ecouncil eye y'abagusii, naende bachire aa koba kirori ase eng'ana eyio, twagosabeire obuya bwao boisane, tosaberanie amo nenka engima, Ase eng'ana eye iga, ekero omogaka ararire, omorembe onyare koba. Gotana omorimo ogenderere buya ekero twakoorire, ase Yeso ere omogori oito. Amen. Emoretaris ikaransa, Council of Elders ikaransa, Seboka naigure mwachire, minyoka ango bwango gocha. Igo nari torakonye chingaki ekiagera moteba ng'a ntwaba Council of Elders ikaransa, Seboka naigure mwachire, minyoka ango bwango gocha. Igo nari torakonye chingaki ekiagera moteba ng'a So that is no. Chikwa nane we mpaka mobeke uniform. Ah, tena gochia aria aria aria. Mwa mwarore TV nera. Eh. Ah, aba bakoro Sebokania Morisia Nehemia Mageto Ah, tena ng'aigure. gochia aria. Ah, Nehemia Mageto please come over Sebokania. Tiganyeroke ng'a teaching fraternity kianga nomwalimu orenge retired na bande bare ase eservice. Aye okang'a ngochia gochora administration tori kogenda oo. Balimu bonsi inchwa. Both retired and baria bare ase eservice. Eh, buna omogaka oyo achire iga noyo are abwo. Buya mono, buya mono. Igo nkogochambwa inde. James Makori kaba ang'e ngo ase engencho y'okobeka egurubu eye ase amaboko a Nyasae. Sikochi moino aria bateba noe ekamera ekonywera buya, sikochi moino egetugi ekio chimoino, abwo abwo noe etibi ekobabwata buya. Igo abalimu babwate mpaka chimadam igo noo more ime. Both abalimu bare ase service na baria baritayete, teaching fraternity. Moche motosumbue ng'a naende abalimu bachire aa korwa magega abwo abanyorwa. Eh, mpaka ebiombe biria bi'abalimu, onye mwachire bono noo more abwo. Ninakushukuru wake kama mwana mwana wa Mungu. Ni asante yani ni asante kwa sababu walimu walikuja hapa kuomboleza kwa sababu kwa pamoja na sasa hivi baba katika Yesu na kuamini. Mbuya mono abare mokore okobwatana nebirogo biaino. Ah, togende. Aya. Ah, Moromba bachire. Thank you so much baria bachire. Eh, nabwo aba. Abairi b'omoaka kianga abanto baito bakorwa Moromba etimu ene enene inchwa. Nchigocha ase egetugi ekemoina aa igaa noo ebicha batebe ekonywera ne etibi yababwata buya. Na fundi wa mitambo kama ungetupea mic ingine ingekuwa mzuri sana. If we have another mic ah, ita itatusaidia sana. Itatusaidia sana. Etimu ene enene ekorwa ah, Moromba ah, ya mono timu korwa Moromba bachire bonsi chwango mwensi. Toeni mic igocha ngocha akorete mic. Give us the mic please. Ah, thank you so much. Thank you so much. Akubone ebicha. Akwe ebicha. Ah, korwa Moromba timu ya Moromba. Buya mono, baake chibicha chinywere buya ori ngwakare. Aya. Aha, enywere buya, enywere buya. Abairi abaito mbachete mbarwete chinkwana igoro, aba nabairi abaya. Wave to the congregation. Buya mono, Morisia Jeremia Kimori, pray for them. Abana baminto abanto baminto bonsi mbuya mono ah, tobabeke ase amaboko a Nyasaye. Tata oito ore igoro, twakobaka erinde twakwerire mbuya mono, mbuya mono kwarentire abaminto korwa moromba rwa amasabo baikia ase ebinto koa oyomo kianga ekwaye Tata omochenu. Mbuya mono nigo ekero barakore torakore omoroberi oyo, babakwe naende ogosunyora goika asore. Twasabire asore ase amabera a Yeso Kristo Omotoori oito. Mbuya mono abairi baito korwa moromba, mbuya mono ase okoba abaigweri, abairi baito korwa ogango, ogango. Mekonge nateba moire ogotera kwaino aria, mokobatia are montebi ng'a mwagoikire. Ogango, timu yarwa ogango. Ogango team. Okay, nabwo aba. Mbuya mono, Riamoni. Riamoni. Riamoni, mbuya mono, Riamoni, etimu ya Riamoni inchwa. Tomanyete ng'a abairi baito nabange bare rogoro. Riamoni. Aya, inchwe nabari bakorwa Riakworo, aaria ekenagwa, nyemwachire. Inchwe tosang'anane igaa. Riamoni, Riakworo, etimu eye yonsi. Inchwe ango gocha aiga, abairi baito barure are, aa, tuwatambue kwa njia ya kipekee. Riamoni riakworo abairi abange. Buya mono. Ah, that is good. Mekonge muna kwebanga maega yabo, ekwaya Mekonge muna kwebanga maega yabo. Ah, buya mono, buya mono, banto baito korwa rogoro aria. Bono baikire. Eh, cameraman please do your work. Ah, ekero omorisia Morisi Clement mouko ng'ai ore? Ah, mpe mic hiyo tafadhali. Ah, ake chibicha chianywereire. Okay, wave to the congregation abayi baito bakwani. Nainwe mwabakwani back. Buya mono Morisi Clement. Please pray for them. Gosaba tore, Tata Nyasae, Omwana, Omoika Omochenu, abachira batenenire ase egetii eke ase engencho y'amasikani amo namaiga namabera amange, gocha ase efamiri y'oyominto Oliver Kianga, oyio bono oraire obe orenge omokoreri oo ase emeremo yao. Tata Nyasae abechandire mono korwa ase ebitirimboko na ebitiiro ase engencho y'amabere. Ababekire ase amaboko ao ekero bagotiira, bagotirimboka nosese barua, amo nefamiri engima, Tata Nyasae tigare amo nomorembe. Igo nasabire ase erieta ria Yeso oyore Omotoori oito. Mbuya mono bairwe baito ikaransa ekwaya. Wimbo tafadhali, wimbo. Mbuya mono, mbuya mono sana Mekonge, eyio Mekonge ase konya ekianga are omorisia, nere obeire okobarisia. Twakoirani twabairani mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono sana Mekonge, etimu ya Nairobi ase bande barure Nairobi ase eng'encho y'omosani obo Kianga, onde orure Nairobi. Timu ende yarure Nairobi. Ah, nimearifiwa ya kwamba hii lugha ambayo tulikuwa tunazungumza wengine hawaielewi, kwa hivyo mtulie radhi. Ah, pole sana wenzetu kutoka Nairobi, marafiki hawaielewi, wengine ni marafiki wa watoto wa Kianga. Ah, wale wote ambao wanafahamu kutoka Nairobi, wenzetu kutoka tunawasihi mkuje hapa mbele ili mtoe rambirambi yenu. Tafadhali mkuje tuchunge masaa. Mkuje hapa mbele, tapiwa ni picha tu, mambo mengine ni baadaye. Wenzetu wote kutoka Nairobi ndio hao. Thank you so much for coming. We know you have come from a distance. And now, DJ, DJ, thank you so much, DJ. Hao ni marafiki wa watoto wa Ella Kianga, wametoka Nairobi. Ella Ella Sostene Segetusi, kuja hapa utoe ombi. Take the mic. Salute them. Watoe picha. Haya, tunaomba Mtakatifu Mungu wetu ishie mahali pa juu mno. Tuko hapa leo kwa kumwaga ndugu yetu elda wetu Kianga. Timu hii imetoka Nairobi, wamekuja kuomboleza pamoja nasi. Uwabariki na zaidi ya sana uendelee kubariki familia ya Kianga at all cost. Kuwa pamoja nasi hadi tumalize kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you so much. Ambao ni marafiki wa watoto wa Kianga na Kianga mwenyewe, ende kama ametoka Nakuru, tafadhali nanyi kuja mbele. Tulizungumza jana kwa muda mrefu sana wakati mwili ulipofika hapa. Leo is service Nakuru. Kutoka Eldoret, kama yeyote ambaye ametoka kutoka Eldoret ambaye ni marafiki, ni marafiki ya watoto wa Kianga ama rafiki wa Kianga mwenyewe ambaye ametoka amesafiri kutoka Nakuru, amini kutoka Eldoret. Eldoret. Kuna yeyote? Hayuko? Kericho? Kericho, Kericho. Any from Kericho? Ah, Kitale. Kitale, waliotoka Kitale kama wako. Kwenya. Kwaya haipo pia because you have not seen them. Ah, ah, sawa, tunaendelea. Ah, ah, tusonge pale tafadhali, tusonge pale. Ah, sawa. Hii ni timu kutoka Kitale tafadhali. Uh, tusonge pale ili tuweze kuchukuliwa picha. Uh, na Lapson be ready ili utuongoze. Lapson Onsongo. Uh, hii ni timu kutoka Kitale. Chukua picha tafadhali. Uh, thank you, thank you. When you are ready, you just tell us by the show of hands that you are ready. Then we move. Thank you. You can wave. You can wave to the congregation. Congregation, wave back, please. Thank you. There's prayer, prayers. Tunaomba. Omochenu tata Nyasaye twakobakera naende twakwerana ng'a mbuya mono ase eng'encho etimu yaito ya Gitare ase eng'encho yogocha kotoremia efamiri omogaka Kianga amo na efamiri engima nigo twababekire ase amaboko ao ogende kobatinyia amariga aa ekiagera aye Nyasaye ore moyo naende Nyasaye bwa obwanchani. Bono omosangererekano omogima twanyebekire ase amaboko ao onyore goika oere ekero torakore ebakoni esike etigare koba asore twasabire ase erieta ria Yeso Kristo omotoria. Amen. Kwaya chirechesa katika hii mesa. Our charity is the Christian's home. Why toil here below? Thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono Nyandiba. Narangeria, nilikuwa nilikuwa nimeita Nairobi team, but there is a special request. Kuna mwenzetu anaitwa Veronica Bosibori. Kindly come. Veronica from Nairobi, Veronica Bosibori. Akuje mbele. Kindly, kindly. Kuja mbele mami. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Njikuru Veronica Musuri uyu mukare itere nyakiri bari Ah, I request again the Nairobi team to get a representative to talk on behalf of the organization where Cardinal works. So amongst you, pick one. Dalton? Ah. Asante sana. Wakiendelea kuja onare gokwana igoro ya igurugu ekurukuminto omwanya getinge ase ekalina eria agokora egasi nondo oyomo obo bono nare goteba ng'a pore kalina abana bamino bonsi bari bonsi pi bare iga aria bagoteba pole naende nacha ng'e representative natagete oyo atenene kiagera atwacha nere esukuru egurugu eywo. So I'll go again. Daku, please come. Or rather one of you from uh, the organization. So, ero ngokwana igo ngoteba ng'a abana bamino baria bakearire abagusii bagwanchete. Naende tata ntwamorwanire, omaete egasi twakora, lakini ekero Nyasaye anchire amoirire, nare goteba ng'a efamiri moremo. Tokwe goteba ng'a nabo tomwanchete mono lakini ere bono orarire. Aya aye Nyasaye okorete ki? Intwe buna abana bare orogendo rokogenda igoro, tiga togenderere gotwara oboremu ng'a tata nonye otimokire kandi na abande, yabo Lucy, yabo Bob, Ken na wengine, Eunice, bono manya ng'a tata oito ore igoro natwanchete. Nonya nomong'ina Sabera, Sabera nare komoruka. Manya ng'a Nyasaye nagwanchete mama, tagogotiga, noakoba naye, nakorende, nakoremie, naende naye na abana bao, ogendererie aria tata kianga are gokora. Bono ase bono akwane ase eng'encho y'egurupu eyio ekorokwa ng'a Omonto Omwanyagetinge, Omwana okorokwa momoroka Teresa, omanyete ng'a kandi naye iga agokora ase shirika korokwa KRA. Bono tiga ang'e baria bagokora Nairobi siari eyemo, esiri Nairobi siemo. Igo bararore bobe, oyomo obo akwane, oyo okorokwa ng'a natigire, igo namotige ase eng'encho noo tore nere naende ase ebinto mwanyagetinge noe tore KRA. Asante. Just, just a statement, please. Uh, good afternoon. Yes, uh, on behalf of KRA, uh, we are here to not uh, cry about uh, Mr. Kianga. We are here to celebrate the life of Mr. Kianga and to appreciate. Uh, we have known Caroline for a long time, and uh, through her, we know that Kianga was a great man. So, uh, we to the family. Uh, we know that uh, he, according to the eulogy, he did good things, and uh, uh, we are, we are here to say sorry and also to celebrate him. Thank you. Thank you so much and may God bless you. Carlyle is also a church member with me. I don't, sitaki kuongea mambo ya Ah, kanisa simama sahi. sisi mlivyo tafadhali, hivyo wale mlikuja. Carlyle please kuja. Na wale wote mlikuja on behalf of her. Eh, wale mlikuja. Huyu ni Carlyle. Wote marafiki zake workmates abantu baye bonse mugaka oyo nyakaro eh, ise biara na so on igo mwanyugure eamate yaye yonse mpaka abana baye nyabaro Carlyle basani friends workmates church members wote wa Carlyle sasa chongea mbele eh ah, jina lingine naarifiwa kwamba ni Teresa kwa hivyo fika huku mbele give me the elder who will uh, take us through please uh, elder ambaye ata Ah, hii ndio timu ya Carlyle. Eh, tafadhali Robinson Kisembe ukuwe tayari. Can you wave wave to the congregation and the, the congregation wave back please. Tafadhali Robinson Kisembe take us through prayers. Tusabe omochenu tata nyasaye oitore igoro mbuya mono ase etimu eye yaro Nairobi eyachire nyasaye na aba- abairi baye bonsi base omwana oyo basabire obarende naende obakonye obasesenie kobua mono nyasaye ba- bakomanye eribekere oboruti bwao bwa kare na kare basabire amake goetera ase Yesu Kristo ore omotoori oito. Ah, fanya mapatano na viti vyenu. Thank you. Ah, tugende Ericha, the late Ericha's family. Tafadhali njoo mbele. Watoto wa Ericha, mke wa Ericha, marafiki, former workmates and so on. Uh, wote mchongee mbele. Ericha's family, the late Ericha's family. Bantu b'Ericha bonsi pi balimwacha ase ng'encho ya Erija. Tafadhali muje huku, watoto wake, marafiki zake, wakwe and so on, wote. Erija Kianga, tusonge hapa mbele hapa hapa. Na alipewa ya kwamba hapa ndio picha inashika vizuri, mnaangalia televisheni pale. Ndugu yangu, safari ya Wote ambao mlikuja kwa niaba ya watoto wa Ericha, kama wewe ni rafiki wa watoto wa Ericha, tafadhali Hemani na wengine muje hapa mbele. Tunamaliza Ericha's family yote, watoto wake, mke wake and so on, wote ambao mlikuja kwa niaba ya Elicha. Elicha, watoto wake, marafiki wote, msonge mbele. Ella uh, Eliasif, mupe mic. Ella Eliasif. ametangulia tu, Uh, wanapochukua picha wanapochukua picha yuko salama kwa Bwana, ametangulia tu. Haya, chukua picha tafadhali, chukua picha. Aha. When you are through, you tell us, show us by the show of the hand that you are through. Thank you. Wave to the congregation. Congregation, wave back. Hebu tusikie ombi kwanza, alafu tawaambia kile mtafanya. Omochenu tata nyasaye oiture iguru mono naende omorendi naende omworokereria naende oyore omobui bonsi abare ase obosi bwao omonene bwarorire aya abareta naende nkwamanyete ng'enyire ekoba engaki yoyo ominto kianga korara bono abana abare ase obosi bwao n'abairi n'abasani n'ababanza baito neyamate engima ya kianga twanyerete ase amaboko ao omonene obao oboremu naende obakonye naende omonene bakorore naende ekero bakororire bagende bino okubaka kero bari moyo obuya bwabo bwabutambe tiga bobese bare bobase tore naende ekero bakoirana bagende buya ase obuya bwa yesu yere omotori oito Amen. Okay, tunapoketi, wale mlitoka Bungoma msalie hapo, wengine tuketi. Mliotoka Bungoma msalie hapo, nitawaambia mtafanya nini. Mliotoka Bungoma, ah, hawa wamesafiri tu kuita Bungoma team, wamesafiri kutoka mbali. Hebu wapige picha yao na maybe mmoja tusalimie on behalf of this team. Kwa hivyo tumemaliza Bungoma. Sasa mmoja tusalimie, wame travel mbali. Just a statement. Okay, thank you. Asante kanisa na familia, tunasema poleni. Tumeona biography sema we are celebrating the life well life ya mzee. Sisi tumetoka Bungoma, we are the first cousins to Jacinda. Jacinda amelelewa na Sus Tainot Mkono. Then tuko na dada yake the right hand, alafu tuko na msichana wetu anaitwa Lynn, then mwenye anafuata ndiye Jacinda anafuata. Then Jacinda ni wife to Herman Kianga. Tunashukuru sana. Huyu ndiye ametuunganisha Wakisii na Waluya. Asante. Thank you. Tutaongea wote, you can wave to the congregation. Thank you for coming. God bless you. Kennedy. Kennedy. Ken Kianga, Kennedy Kianga na jamii yake. Weather inaweza badilika wakati wote. Kennedy please. Na marafiki wake wote. Ken, watoto wake, jamii yake, marafiki zake wote, neighbors, church members kama wako pale. Na zile kwaya ambao mko hapa mchukue your songs pale, kama ile kwaya ya hapa Mekonge, chukua songs pale. You have registered but take the song there so that you don't delay. Tunapowaita ni kupress tu, alafu mnaimba. Aba naba Ken ebirogo ebio iramata aria aganyo ebirogo irasekiriri please. Kwa ajili ya wageni, nyumba zile ndogo siko hapa nyuma za wazee wa mama ni pale kwa ile nyumba. Aha, hii ni jamii. Hawa ni marafiki na hebu wachukue picha tafadhali. Chukua picha. Elda Meshak Nyakundi. Elda Meshak Nyakundi achukue mic. Alafu when you are through you let me know. Okay, thank you. Wapi yule mzee? Ekorera ya Kianga na Yarura. Give a statement please before we pray. Asante kwa nafasi. Pole mama kwa kupoteza mzee. Hii ndio timu ambao tulikuja kuona Kennedy. Wengine tumetoka mbali South Mugirango, wengine Mosocho. Kwa hivyo tunasema pole sana. Asanteni. Okay, thank you. Okay, tuko sawa. Omochenu uyu uri Nyasaye twakubakire mbiamo kiagera ogenderete kuba muno intwe ase omusangerekano bw'rituko rituko ria rero mbiamo na ase eng'encho abageni aba kwabarenda buya korwa ase atambe goika baikira ase eng'encho okorente oboremu ase efamiri bono naende obarwanire ekero bakwirana gendera gosinia omokutano oyo iga goika chingaki okoera ebakona esike ekwiranire twasabire ase erieta ria Yesu ore omotori oito amen. Thank you. Please have chukua vitu vyenu. Tuko Nyakundi. Nyakundi Kianga, please kucha na jamii yako yote, marafiki zake wote muche hapa. Ekwaya Eliarwa Musocho, chukua wimbo wenu pale ili tunapowaita itakuwa ni rahisi kubless na kuimba. So Musocho will be the next. Chukua wimbo wenu pale unakiliwe. Nyakundi, please. Eh. Nyakundi nchwa iga iga. Ah, wale wote walimwachira Nyakundi, wote ambao mlikuja kwa niaba ya Nyakundi hapa hapa, waangalie ile television tafadhali, mliangalie television eh. Eh. Okay, we, ni hapa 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 tafadhali, tunaangalia television pale. Eh, thank you, thank you eh, photoman tunapochukua picha hawa ni wale ambao wamekuja kwa niaba ya Nyakundi. Haya haya, please tuweke laini hapa, tuweke laini hapa. Photoman, photoman. Elio, Eliogi, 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 kindly. Eliogi, Okay. toire ng'ora. Eh, okay, tuangalie tuangalie kamera pale. Ngoja huyu, songea pale, songea pale. Scotch mwina, scotch mwina, scotch mwina. Scotch mwina ali. Scotch mwina ali. Ningikia Okay. beke begaki. Can we have order please? Can we have order please? I don't know whether it is elders making noise, I don't know. Everybody has his own choice. Yeah. Tafadhali. Tunachukua picha pale. Okay. Elder Church, Elder Church Umaliba, take the mic please wherever you are. Elder Church, take the mic. Mnapomaliza cameraman, you let me know whether you are through. Okay, can you wave to the congregation tafadhali? Wave to the congregation. Wachia maombi, wachia maombi. Elder Church. Tusabe. Omochenu tatha Nyasaye tigo bakwa sons etobo twererwa ase omosangerekano oyo muno oendete koreta iga mono ase abairi na abasani batenene bosia ase eng'encho eyo minto nyakundi mokonye ne family yaye na omochie okianga bwonsi naye aragendere kabe nayore omonyakirogo goika omoerio twasabire ase eretera Yesu Kristo omotoria. Amen. Ile kwaya sijui kama mlichukua wimbo pale na sijawaona huku mbele. Kwaya ya Musocho ilikuwa kwaya ya Musocho wanapochipanga. Lucy, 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 please come over. Lucy, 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 njoo. Lucy tafadhali. Abantu ba Lucy bonsi wale wote ambao walikuja kwa niaba ya harusi, nafikiri hata hii kwaya ilitoka kwake. So songa huku mbele sasa, songa huku mbele, songa huku mbele. Wote ambao mlikuja kwa niaba ya harusi, tafadhali hapa mtaongoja wimbo kidogo kidogo, tutawaambia when you press the song. Wote ambao mlikuja kwa niaba ya harusi, tusonge pale, wanasema pale ndio picha inashika vizuri. Tusongee pale. Tusongee pale. Elder Simeon Monali, Elder Simeon be ready. Aha, mjipange vizuri, naona ni umati mkubwa kwa niaba ya harusi. Tujipange wengine nyuma, wale wa walevu tujipange nyuma. Okay, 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 okay. Order please. Okay. Hiyo picha ionekane vizuri, ishikwe vizuri kila mmoja, kwa sababu itakuwa ni kumbukumbu ya kwamba tulihudhuria sherehe hii. Cameraman, please take the photo. Take the photo please. Cameraman, when you are ready, by the show of hands, that you are through. Cameraman. Thank you, thank you. Sasa hebu tu salute, tu salute congregation wave back. Wacha tuombe kwanza, tunaomba kwanza. Gusaba tule omwanjo nyasaye oyore igoro mono twakoimokereire igoro ase ense ya bene mbuya mono ase eng'encho y'abaminto bachire ase eng'encho y'okomorototo oyo minto Lucy bono ekero naende barairana ase eng'encho y'amatangayo monene obasesenie naende obarae Iga yaorokire obwamate obuya gocha ase enka eye. Obakonye, naende enka eye ogenderere koyerenda goika twakoorire ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Wengine tunapoketi kwaya isalie na wimbo uendelee. Thank you. Mchana hauishi mjini mzuri, mji hautapita Thank you so much our choir. Nyimbo ndizo zinahitajika sana. Dorcas. Dorcas, please come over. Naende nere okorokwa Eunice. Dorcas na familia yake, timu yake yote ambao wote walikuja kwa niaba ya Dorcas. Tasimama hapa mama hapa. Hiyo picha inaingia vizuri. Jamii ya Dorcas, wote ambao walikuja kwa niaba ya Dorcas, please come over. Come over. Come over please. Hawa ni wale walikuja kwa niaba ya Dorcas, Dorcas Kianga. Eh, ngo. Oh, no mucho mwensi pio ndethateba ng'a ah, tabete recognized. Ah, mbuya mono. Eh. Cameraman be ready. Cameraman be ready. Cameraman be ready. Naamini ya kwamba amefika wote, kwa hiyo chukua picha. Chukua picha, cameraman. Wanasema msonge hivi. Eh. Okay. Yes. When you are through, cameraman, please you let us know by the show of hands that we are you are through. Ella Nelson. Ella Nelson. Okay, wave to the congregation. Tuwapungie mkono tafadhali. Basi na tuombe. Tuombe. Omochenu ari tata naende omotongi twakondi ng'ambiya mono naende ase ekiombe eke kere bosio bwao egiacha korora Dorika naboigo na efamiri ya omwaka kianga bono twabekire ase okoboko kwao tene namo naborobwo nakoboa mono omonene omong'ina Sabera na efamiri yaye engima genderera koyesira na koyegitera ekiagera ore tata na intwe tore abana bao. Senia omoganda oikire ase rituko ria rero ase engencho y'ogocha kwa Babiloni, na kobua mono omoire, otenene osome omoroberi oyo onyare koera buya erieta riao ribakwe. Twasabire ase erieta ria Yeso Kristo ere Omobori oito. Amen. Thank you, thank you. You can have your seats in abantu abaya. Mbuya mono. Ah, Charles, Charles Onchonga, please. Charles Onchonga. Charles Onchonga Kianga, tafadhali chongea mbele. Charles Onchonga. Nilisema Mekonge mchukue wimbo pale, sijui kama mlichukua wimbo ili tunapoendelea. Charles, Charles and the family, friends, relatives wote mufike pale mbele tafadhali. Tukole bwangake, tukole bwangake, we save time. Karibu tuingie kanisa. Tunapoingia ibada itakuwa ni masaa ya kipekee. Tusikie chimuino, bate batu wasikie chimuino ake. Nalio kamera kubwata. Pale pale mahali mnaonyeshwa pale. Tusonge pale. Tusonge pale. Ella, Ella Kirion, chukua mic popote ulipo. Wale mlikuja kwa niaba ya Charles wote tafadhali njoo, njoo huku. Jipanga vizuri alafu mchukuliwe picha. Mekonge Church Choir wakwe nyuma yao ili tubarikiwe na wimbo. Yes. Aha, when you are through, you let us know, cameraman, that you are through. Hawa ni wale walikuja kwa niaba ya Charles. Aha. Good. Haya, wapungie mkono. Wave to the congregation, congregation, wave back. Ella. Okay, let's pray. Our Father who art in heaven, we thank you, we praise you for bringing us this far. We thank you for this moment. We are here for a purpose because our elder Kianga is already asleep. Lord, we pray that you may comfort that family. Pray for all the friends who has come here. May you bless them. Pray for the family of Brother Charles, all his friends who have come for counseling him and the whole family. May you care for them. We are living in a place that is surrounded by a lot of challenges. But Lord, we thank you because you have already promised us that there is a home where, where we shall live forever and ever. Remember us in that home. For the whole program, I pray that your presence may be with us. We pray as human beings, but may your will be done. This is our humble prayer that we pray, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Haya twikaranse inu n'abantu abaya. Ah, omorai bw'ekwayanga gwatebire ngotera kiari gusio otabeka konde bwensi ekiagera echikwaya chinyinge chia register igo motebi ngotera ki mogotera. Ah, abageni bari mwacha wageni vile viumba vya kujisaidia ah, wazee ni hapa ah, nyuma ya hii barabara wamama mtaingia pale hivi kwa hii boma ah, mtasaidika pale. Basi hebu na tubarikiwe na wimbo. Change bed. Nilikwambia uweke hapo hii ni ile hii ni ile ile ingine uko Imejaa. Nataka kuweka ingine. Ingine kuna batari tatu. Nami kwa mkono wako naongozwa sawa, ni congregation. Keva, Keva please, Keva njoo mbele. Keva and the team. Keva, familia yake yote na wote ambao mlikuja kwa niaba ya Kefa, please, popote mlipo, njoo njoo mbele, njoo mbele eh. Tafadhali eh, waliokuja kwa niaba ya Keva, those who came for Keva, please. Keva hapa bonsi abamwachira Keva murocherire ngo eh. Ning'obomonene ning'oreange abantu baigetie kogendesegi Keva wote tafadhali mliokuja kwa niaba ya Keva songe mbele. Thank you, thank you. Tunapoendelea, hii ni timu ya Keva. Chikono gocha nchigocha abana bairi ba Keva Kianga. Sasa cameraman, please chukua foto nzuri for remembrance. Aha, mnapokuwa tayari mnatueleza ya kwamba you are through. Can you give to the congregation please? Congregation wave back. Elagiribat Muko, please take over. Elagiribat, popote ulipo, pea mic. Give him the mic please. Tusabe tatuitumia nendo machenu twabakiriteria aore nichinga chiga abaminto batere ni busia mwasenka na tatumia twabatigira ase amagoko ao obaremu barure na intwe turigereretie korugia ensemo twaretire oboremu bwekaine obwo baseseni omonene akono chinga chiabo obwanchani bwabakoreke na kabambo na intwe katwakorire omokutano oyo nokwagenderere gotwerorekaneria ase twabakiriteria ao niyo bwabwisane goitera ase Yesu oborito. Amen. Kwa wakati huu Tigango Torole Sisters Tukianga basubati bamwabo Kianga chosi yabona Sisters Tukianga Sisters Tukianga hawapo tena. Okay, wanapojipanga hebu tuone wale mlitoka Nyamarambe, sisters brothers, mtajipanga na naambia kwamba brothers waliitwa wakati ule, hamkuwa mmejipanga vizuri. Timu ile ilitoka Nyamarambe iko wapi? Nyamarambe. Timu ile ya Nyamarambe. Nchuocha. Wametoka mbali sana. Hawa ni watu wazuri, wamekuja kuomboleza nazi. So that they are with us here. Yes, na cameraman mwe tayari. Hawa ni watu wazuri, wanapokuja kuomboleza nazi. So wachukuliwe picha. That they are with us here. Yes, na cameraman. Yes, hapo hapo wanasema chipangia hapo itashika vizuri sana. Haya, cameraman, mnakuwa tayari wanapochipanga ili hiyo picha ichukuliwe. Thank you. Oh, thank you. Cameraman. When you are through, mnatuambia kwamba mko tayari. Aha. Hebu wave to the congregation. Tafadhali wave the congregation back. Haya, maombi sasa ile natawaombea. Biya tata Nyasaye gwakonyera abaminto barure Nyamaramba ase eng'encho yogototoremia ase enke ogendere kobasesenia naende obahabie enginya na mono na efamily ya omogaka marehemu ogendere kobatinyia amariga na ogwancha kwao okoreke Erieta riao rigende koimokererigwa igoro kare na kare. Ogwancha kwao gokoreke ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Thank you. Have your seats inwe abanto abaya. Ah, abaigwa b'amaremu mbaro? Nephews. Abaigwa. Nephews, nephews. And, and nieces. Thank you for correcting me to that. Eh. Omorisia nigo ng'a gosoka ore karatiga ngobwate ribaga tokwanie omane kogenda. Naende torakwanie Isabel. Hawa ni nieces, hawa ni nephews. Aya, mpaka chikasini chia eh, igo mwaro mwarorire nchu mwensi mocha konyora ribaga. Kuja tusongee pale, hapo ndio wanasema picha inaingia vizuri. Kule TV inawashika vizuri. Anko nchu mwensi gocha gocha. Anko nchu mwensi naona ataeliwa. Ah. Okay. Tufanye haraka tafadhali. Time is not on our side. Aha. Eh, wanasema hapo hapo eh. Chukua picha, chukua picha cameraman. Cameraman. Tafadhali. Aha. Okay, wave to the congregation, salia pale. Oh, huyo anakuja. Mwaka. Eh, eh, pige kamera na watu mwako. Yumotama. Mnapokuwa tayari cameraman, you let us know that you are through. Yatoweke birengereria ase Haya, tunaomba. Sae tata oyo ore igoro mono twakwiraneire mbuya mono mbuya mono ase ekero kia obogima aba twaete tore moyo abaminto bararire omogaka oria kiango otimokire korwa ase oboiko bwa ense tata ominto amatuko aya nabo aegetang'anira tigera omong'ina tigera abana baye tigera abamwabo naba bonsi barure chinsemo abo bachire ase ogocha korwa koria omoerio n'abageni bachire abwo arabo abaibu baye tata twagosaba barwo basimia ase chinka chiabo ekero bakoirana abo twensi ekero torarwa maraika atigare nkiri akorinda n'obuya bwabo ogendera kobakuna batobwasi bionsi twasabire tosemerete ng'a bionsi igo bigokorekana ekiara twasaba gwetara ase erita riane omwana Kristo omotoria oito. Mbuya mono toikaranse. Ah, thank you so much inwe abanto abaya. Ah, before I hand over the mic to my colleague, tiga ngo mong'ina Isabella ng'ai are? Eh, bono morete gocha mong'ina Isabella. Isabella Kianga. Eh, Isabella Kianga morete gocha. Nere akwe ebicha. Baria mwensi mwachera omong'ina Isabella korwa bono nchwa, moche motebe ng'a bono rende ntwabete recognized. Igo mwanyigure abayekoyo ekianga noo bare abwo, abanto bonsi korwa ikuruma moino. Aha, aba nabachera omong'ina Isabela, omong'ina Isabela Kianga nere omong'ina o Kianga. Eh, omong'ina bono bera aria. Abari mwensi mwacha korwa omong'ina mwensi. Eh, inchuo gocha. Haya, haya, mjipange vizuri ili kamera ishike vizuri na mama anakuwa mbele ili kamera ishike vizuri. Aha. Mama akuwe mbele tafadhali, mama akuwe mbele mongina mwa mubika busiororekana na ni mama nyalende ma function ki yarenge. Eh. Thank you. Jipange vizuri. Wengine ni hawa cameramen, you can wait a while. Hawa ni wa kipekee. Yes. Yes. Chukua picha nzuri ambayo itakuwa ni kumbukumbu. Yes. Good. When you are through, you let me know. When you are through, you let me know. Cameraman, by the show of hands. Then wave to the congregation. Na congregation wapungie mkono. Maombi kutoka kwa Elder James King'oina. Tuombe. Omotongi naende omuya tata Nyasaye obaku naende oegwe obonene kare na kare. Mbuya mono ase bionsi na onsi ayagokorekana, tari gokorekana bobisi ase obosio bwao. Aba bakire bosio nabarentire amagombo amanene ase engencho y'okorara kw'omorisia kianga. Amagombo aya Kristo aye nkwayamanyete rituko riachagete naye buna aerire, igo togwetiga asore aye bweka osesenie omoganda oyo gokorwa enka eria oyiagate buna orarorere buya egenderere gose boka. Onsi na bionsi tiga bigwenere buna oganetie ase erieta ria Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Thank you abanto korwa igoro mbuya mono bono ikaransa eh bono abaiga barabwo nare komanya ng'ekwayeria naende bamoche bwango iga erinde tochechire program. Ah, oyominto Ah, tafadhali ah, abaiga David bonye ng'ai are gose na Fred Ogeto aba mbakonyete sana ase eng'encho ye chibill na binto binde inchwe ango nainwe aiga we recognize you Ah, because you are present, please come over. Abaiga Ekiagera tokoenda ekanisa iga bono nabo na na former councillors eh, ntobaiyorete kobatore ribaga erinde we recognize you. Eh, bono inchwe ango ng'ai David bonye ng'ai are taraika? Oh, na Fred Okay. Okay, mbuya mono, mbuya mono. Eh. Bono abagaka aba ngotenena bare aa, aba nabagaka abanene mbamanyete buna bagocha bakora emeroberi eye. Ah, omogaka David na omogaka Fred. Karabaake ebicha ritang'ani. Bakorete emeremo emiya, naende kwabaka rikonywera. Eh. Walisaidia sana kwa ajili ya bills na vitu zingine. Aha. Ile ya umbrella. Aha. Sasa kwa sababu ni wawili tu, let them give just a statement ili tusikie wimbo. Asante Master of Ceremony. Jasamarita ngorokwa Fred Asuma Ogeto. Seito noera egentanda. Itwe nentanda neroche. So ninteba seito nentanda ni sawa. Nikisema neronge pia ni sawa. Soya pole sawa koyone. Babo Ken, Keva, Teresa, abamate bonsi bamiponge village ase okomusiria omogaka kianga igoro bantu bari kumueulogize bagateba arenge omogaka mune consultant yaani arenge omosemi ase abanto bonsi ase community and at large. Igo ngoteba pole, my wish to the family, moendereri the ideals omogaka abwate, motware obomo, mokore ebinto biria atagete, mokore nekero arenge moyo. Mobasa kore ng'a bono taiyo, mwanse gokora ebinto bitaiyo, moche gosaria reputation yaye, moroche buna abanto bachire korwa pole, igo you have to appreciate. Thank you so much. Ah, pole. Aiga, ninde na abaminto korwa Nairobi. Abaiga tore ekeombe ekemo gekorokwa ng'a Mosmas Kings. Tore abanto 52. Ekero rende ememba yanyorire obokong'u buna obo tobwate aa, nabo bagocha ba barwa pole yabo. Na gati yabo emeroberi ende nere babwate, togocha twasirana. Igo nainche mbasira. Nore Master of Ceremony oteba ng'a ntwakorete gosaidia amang'ana e chipiri here and there, naba mba contributed a great deal. Asante sana Herod. Aiga ntobwate oyo nere abanto abange moramanye iga, noyo nka eronge akwerikwa akorokwa Elicha Onunda Momanyi, lakini rende bono nabo aroikwe Nairobi baikire aa. Gose nere tigakwana abakuani mbobe. Omonyakerogo pore ase okwambusia eprogra etwatega twamanya totasoeretia titokonyora ibaga eri. Omwana oyo ominto tore nere Nairobi aria ekero anyorete obokong'u obo nonya torabanka bono atwacha kwa niaba yake. Ofisi yaito eyio aroka Mosmas King tore 52, tokarora ng'a ase engencho y'amang'ana ande are amange, oyomo oito naende nasireire nere ise biara rogora Nyamira, twabagana bake twacha kwa niaba y'ekeombe keria. Timogwancherana? Gaki pole sana. Tiga erieta rioka erieta rioka iga bakwane nabaure emicrophone manya gokobaa kwere. Inche erieta riane nkorokwa Francis Onchong'a Nyamwaro. Inwe omonyakomiti member mzee. Kwa majina naitwa Bonvenja Waswa Kundu kutoka Kitale. Mimi ni member wa Mosmas King. Asante. Asante. Naitwa Elijah Sokobe, a friend to Nena. Asante. Jones Nyakundi, seito iga Kialeni, eh, poleni sana ase family. Poleni nyenyu nyote. Amarieta anguru Gideon Eibo Mosainde, seito nyefututu arie kanisa. Poleni. Aya nabare igo. Ekero riagotatira rigokeigwa. Egento tobwate mpore tokorera twagenda, lakini omonyene nere gekobeka. Bwana sabere timu ya please. Ella. Aro incho jira rikondo bono. Mbuya mono erieta maune ericha momanyi inche patron egekosi. Mbuya mono. Ah, thank you patron. Tosabe. Omochenu Tata Nyasae, twachire ase ore ase chinsa echi iga togokaneria mbuya mono. Omonene, mbuya mono ase engencho y'obogima, mbuya mono Tata Nyasae ase engencho y'omogaka kianga obeire okorara kwamosesenetie na efamiri. Naboigo Tata Nyasae, ekero ararire iga twabekire efamiri yaye ase amaboko ao, obarende ase chinchera chionsi. Na abaminto bachire iga iga Nyasae, barende boigo. Na kobua mono Tata Nyasae, tiga toche asore, tokomanye buna aye Yeso gwatokwerete ase omosaraba, na tomanyete ng'a ngaki ende yonsi nabo torarare, korende tiga tware ogosemeria ng'a enka eria ntonyeike kare rioka tore beke buya na gwechoka, ekere Tata Nyasae bweka ekero okoirania oboruoti bwao, toche gosanga amo naye. Abaminto bachire iga iga bare bosio iga, Nyasae nababekire ase amaboko ao, obarende, nikare omoyega oyo oraere Nyasae. Bonsi abachire iga aiga Tata Nyasae ogende nabarabwo, nobarende ase chinchera chionsi. Nasabire ime y'erieta ria Yeso Omotooria. Amen. Thank you nabanto aba nchianya goitwa keronga chionsi. Ah, mbuya mono. Tiga mbakwanie abaminto mbuya more. My auntie Isabella, abana baminto bw'omogaka Kianga, ase amarieta David Nyakundi Bonyi, Bonyi nobwonchong'a moromba. Ekero moromba yarangerigwa natenena narengereti ng'a naende nindangerigwe kabere gocha gokwana iga, lakini rende ogokiena kwane, ogokiena kwane nigo namenyete nomogaka Kianga bwarimu. Amatuko aria bwarimu yarenge, igo nabo nariete ebiboko ase ogonsomia, nariete amakumu ase ogonsomia, akagera nkaba ekindi rero. Inche nomowakili, ninyete Nairobi. Igo ngoteba every time I am what I am because of my uncle Kiangu. He taught me, he took care of me mpaka ngakora esukuru. Mama nabo araria na abana baminto bonsi mbache korombaromba, but I want to request just one thing. Those cousins of mine, just come and take a photo with you. Cousins, Abana ba Kianga, just come take a photo with you. Yeah. Chumwezi. Bana ba Kianga bonsi. Kare mbuya mono. Thank choir please. Wimbo. Siku za binadamu ni miaka sabini. Na taabu ni ubatili tu. Binadamu ni kama maua. Yapendeza, inang'aa jioni naamka. Kuwa, kuwa, kuwa na tumaini, kuwa na tumaini we mama. Kuwa na tumaini nawe baba. Kuwa na tumaini Yesu atatua shida. Ugua, ugua pole. Ugua pole enyi wazazi. Ugua pole nanyi vijana. Ugua pole Mungu tajibu ombi lenu. Pamoja twendeni, milele tuishi pamoja na Mungu. Waliolala kaburini watafufuliwa. Wa mauti. Kuwa, kuwa, kuwa na tumaini, kuwa na tumaini we baba. Kuwa na tumaini Yesu atatua shida. Kuwa, kuwa pole. Mungu wa pole nanyi vijana. Mungu wa pole, Mungu tajibu ombi lenu. ombi lenu. Kuwa, kuwa, kuwa na tumaini, kuwa na tumaini we mama, kuwa na tumaini nawe baba, kuwa na tumaini Yesu atatuwashira. Ugua, ugua pole, ugua pole enyi wazazi, ugua pole nanyi vijana, ugua pole Mungu tajibu ombi lenu. Kuwa, kuwa, kuwa na tumaini, kuwa na tumaini we mama, kuwa na tumaini nawe baba, kuwa na tumaini Yesu tatuwashira. Ugua, ugua pole, ugua pole enyi wazazi, ugua pole nanyi vijana, ugua pole Mungu tajibu ombi lenu. Amen. Akimoko batebia. Ndiamono, ndiamono sana sana. Matanga tabwati formula. Formula teyo kobwati nga bono gana akorire syllabus ya matanga. Igoro otwakorete amatanga tugakura. Rero yarenge photo session nabo igo ere full church service. Ibwagora mwekorera ama amasabara rioka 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 rioka. Igo anything can happen. Our the former councillors mbarangiriwe. Retirees asekiangare emember boigo na bara mbarangiriwe. Igrupu ya mageto na nsongo mwabo ibutayi mtigotoka na bara mbarangiriwe. Engo chabari ase family. Ah yonte gete bontora magente ke yangachwa. Togenda ase church service. Mpasa nale ngalio tagete gosaba. Pastor karora kobobia naba agoke agekora kebe kirungi. Naigure naigure omoru gere gwakwa ebicha tiga pastor amorete. Pastor twamoire ekebindi getagokora gekeigo lakini ekerakorire the necessary. Bono kero ntagete komoreta yo ntagete okeira gochia ase korwa pastor ache into the stage. Kindly accept. Wapenzi wa Bwana wasilimu katika jina la Yesu, hamjambo? Yuna wala kadumwa jina abange kata Moses ni uga mukonyo basa timwati man kuto sikati ba basa Ebigori bionsi mbiamule tibubwate mang'ana wange igo omwenge nyuma ntarareta abande nimbwate chigurubu nkoreta iso tichioka gurubu entang'ani koreta Dr. Kiage ase nara kominyoka gochia igo buna nkomotirani ngontigera are chibesa egere manye koreta abande ase etageka eyemo okora ntere nasort nasorire program. Yamono master of ceremony. First of all, family ya Lem Yanga, Mwongina na wana wae na washukuru and so on. Please, pole sana. On my personal behalf, receive my condolences. Jengo kwana guruku Dr. Joseph Mogoba Kiage seitogere getuliga sense ward. Abange mutamanyete muswati mwabo yani ng'ina kianga omuro mwabo ng'ina kianga muswati mwabo maukuru kumuri maega omubwate nje nakinaria nkanyora kianga ogocha kasimama ng'a bamwabo naenda akambweka obwachetire akori ochikura bagacha kong'eresa ng'a oboiri mboro ngacha kobwatera abwo korubogetengaga kiomoncha narora abachikasi mchanega. So pole sana. Eh, I'm sorry, oena na matanga omogoba marani, kasi ira nikorokwa Atika nakwete, naende inche patron ye family eria, nakio na requestly very kindly, ng'ende egere nche go attend that other funeral, naende kere gesense toraria amatanga, nonye nere nomoiri one, so yabete ng'a I have to pass here. Um, tiga mwasobere amaya, Abana baria omong'ina batigara, oyonde iga ateba ng'a motigere chibesa, tikomotigera directly, ekiagera ekero tata akwete, tokanyora esani nyomba ye chibesa ebwate 267,000 chiasangereretigwe, nkeiboria ng'a chibesa chibatigaire ere ngose baira. So ndire bagocha barachoga, ng'ai omong'ina are? Tiga ndarae omong'ina oyo ne aunty yane. Namoeire 3000 amachuma, amachuma noyo ngotigera omorisia one omwegenwa are sana, nimaete ekero atagete echiaye mosere, twatebanire enga okonyora chinsa intwe complain. Egento egetang'ani iga ng'a ribaga because mbandeclarete epatron ya elders, ya since district am on one of the elders from this central church. Egento gia kabere ng'a nase eng'encho nkare omo MP Kitutu Church no 2027 gochakera August tarehe kumi. Nare kobasabera abaminto moikaranse taa montiga mbe omo MP inche bweka parliament motang'ereti matiang'i chikura. Abagusii tochaire togotebiwa ntoisaini abanto banchire matiang'i okoerwa chikura. Arende agende parliament, omura agochia gotwara omokong'u osomete obwate egesongo gochia gokonya abanto baminto iga korwa Kitutu Church North, Doctor Joseph Mogoba Kiarie. Mogong'a bonsi inwe buna moikaranse iga 3000 na 2700 echinde moe Chavez echinde moe oyonde iga iga 150 gaki nyore maturity mbakonye. Naende oyominto mwe kong'a Obondi chikura several times. Aye gokora okoboria kona gwakerwa inse eke engaki osarende ng'a yaya gocha goateka ande. Bono buna aborire iga tana koba number one, number two, number three, bono gaki ebinto ebi biamokong'eire. Bono nachire nekerundo egento eke nakeire ng'a chwa kwa jina la Yesu. Goikera iga tintageti koira ching'aki ara pasaka na gontebia ng'a nasarire, bono goikera iga tiga mbatige ase amoko Omonene. Abana b'omong'ina oria, one last word. Inche ekero tata akwa, na mama, naende namanya pain ng'aki ere, ekero barenge nare okogamba rigokwa, na kobagachera na kobarosia buya. Ekero barenge moyo, nare koa mama chibese, atari koboria ninki. Omonto omokoro chibesa chire security, omoiri kagocha omokonya. Ekero atagete koria omena, ogora. Ekero atagete gokonya omwana omotaka, omokonya. Abwate hope. Gaki nare kobasaba ase erieta ria Yeso, momotigere ebesa motari kona gocomplain every month. Namba ibere, Komenya nomong'ina ore buya, mokarie egasi rahisi, mobe abanto ba Nyasae, momorangerie Omonene, ere nomong'ina oria emiaka yaye tari tatageri gosolve cases at this stage. Amenye emiaka emenge. Morigie abasani abaya ba mogotana gwa Yeso, gaki buna inche inde cousin yaino, inche nerure, mbe omosani oino. Tosabe. Nyasae oito oyore omotongi na omoboria, We come before your presence this time of the day. We want to thank you, Jehovah, because you are our creator and savior. Twachire ase togotangasa na gokomokereria igoro ekiana emanyara. Nyasae oito omorisia kianga nkwamotongete okamoa emiaka 78 years on the face of the earth. Nyasae oito ekirenga kiararire okorara korwa ase obweko bw'ense na emeroberi ya Saitani, oyo otari gotiga otabwati mabera. Bono otimokire Nyasae, on that fateful day on resurrection morning we shall be together in heaven. Monene one, renda makomoka oria otigaire, abana baye chikasini chiane, ekanisa na bonsi are gohudumia. Bono twabekire emeroberi asore, ogende koisina kwera aa, Oigwe obonene bako, ekiagera ring'ana riao neri'ekeene, omonto agotinde kobuya namasikani. Riamo nekiagera kwairwe ogosaba oko, goetera ase Yeso Kristo Omotoori oito. Ntararwa kindly chibesa echi nechia chiminirwa ngwinyi Lucy kindly direct this mama omino nabo Samson Kibiro chireta Toronto ndi buna ntebiria intagete gokora ebinto bire against buya mono. Bono abakansora baria b'abakoro baengera amo nomorisia kianga, inchuo bosia, na abandu barenge abaeticha by then retirees, inchuo gocha bosia ara omona Echoni ache gocha ase enda. Abakansora bonsi babeke eraini aa, omanyete buna are korwa moino aa barang'ake buna korwa moino aa, narabatato gocha nabo akirete buya. Mbuya mono, mbuya mono. Naende abana aba nigo barenge ritayarisi abandu barenge abaeliticha, na barobwo mochoini igaa. Timbwati ribaga naende nkobarangeria, narora ng'a tiga mbareta riere ekiagera mwakorete egasi ino y'ominto kianga. Buna aye John, naigwe narenge aa, iga achia konywa gotama. Nakumirie ng'a okorera omwana gwatama. Akaba akaba ebicha, ekiagera batebe ng'a noo barenge aa, Tonete gosanga emeremo y'efiri nere, bono namoreta, ekiagera nabwate omogano omonene bw'omogaka oyo mbagacheire sana. Kwana omonwa oyomo, asabe, Nimokore iga. Okore iga, igo nkoa omonyakerogo oino oria okabeire omonyakerogo bw'ekanso, igo omong'ita, akomeke just a statement, ekiagera amoroche. Ng'ori? Bono inwe kwana, kwana mwensi mong'ite. Mbuya mono Omorisia, efamiri ya Kianga, abasani abairi. Tonkoru Councillor Casper Gijana Ong'ondi, inche twachoretwe na Kianga narenge omonyakerogo, na aba nabakansora baminto, tibari bonsi amatanga namange, bono naki nkona koba introduce, bo mbarwete Omachoge, Ogirango, Bonchari, bono. Mahera korwa Kiamwasi, Samusi korwa Nyatieko, Aloisi korwa Bonchari, Obwocha korwa Nyandiba, Bogusero, Mbini Bogeka, Morara, Mwaki Bagendi, Nyandoro korwa Bomachoge, oyo nakwana, Amini natenena korwa kwenderwa seito roramonyerere buna atambete iga. Oyo nomogeni oito korwa borabu, James korwa Obusero. Inche nateba Kaspa Gichana ong'ondi korwa mwa Gichana Marani. Bono buna bare iga baicha, igo nkagerete ng'a oyomo nare obwate emessage eyio ntari part and parcel ero, igo ndamoe ribaga ekero agokwana akwane, kerabe engiya sawa, ekobe embe inche mombare oo. Mbuya mono. Mbuya mono abarisia baito ase omoyega bw'omogaka Kianga na wageni wote nabakwanirie mbuya mono mwensi. Amarieta nkorokwa Councillor James Ogutu, the last ama the defunct chairman of the county council of Gusii, omogaka oria nere onsekendete ekero nkoba chairman. So today we are laying a great man who was a teacher, who was a leader and he has died a man of the collar. May God rest his soul. Finally, tobwate twaro kwana nomo governor Paul Simbarati igoro y'ekifo ki'omogaka oyo. Governor Paul Simbarati promised gocha are arete amagomba aye. We are very happy that he has sent Mheshimiwa Nyandoro oretire amagombo y'omogaka councillor. So omorisia nare gokoa ri nare kogosaba edageka eyemo omori omoheshimiwa Nyandoro Arete amagombo a gavana Paul Simbarati. Mbuya more mwensi iga? Egento ekemo ebesa eria ogotoisa gosoka omong'ina akobaga mokomoeta omonto oyomo abe gakogenda oegwe ebesa agore echumbi. Na inche oyo oteneine nkorokwa Nyamumba nkoborinde oboseneta bwa Kisii County mbuya more? Yang'ea omochairman bw'omogabana. Mbuya mono. Nyasaye nomuya amatuko onsi. Inche nkorokwa Nahashon, nyambane Nyandoro, korwa Machoge Maate Misesi. Nakabeire omochairman o Gucha County Council. Naende bono iga igo onde omochairman bw'abakansela bonsi ba Kisii County. Omogaka oria konya ninche nkomoraa buna omochairman, korwa naberire ofisi bono ere ang'e almost 5 months. So I have lost a great man. Ekero narigereirie iga iga aya namatanga echogete, inche am a Seventh Day Adventist keeper. Okoreria abanto bakirete iga, goika orende nonya namang'ana ogokwana. Because aiga chinche takoreti ki? Teiyo. Inche nachire aiga mbwate chikobi chinyinge. Igo nyuomete iga iga bw'omogaka the late Chief Nyauga. Naende buna omochairman bw'omogaka oria oraire aria twachire koa the last respect. Efamiri egwete bororo mono, omogaka one achire, abanto babegete chisuti. Teri koba rahisi. Yesterday we had a meeting nomogabana Simba Arati, omogabana agato lead in a moment of silence tokarera omogaka omosani oito omogisangi oito. So ekero twakorete agatotebia kamoranche mo make sure mwandi present. Nekero tware gosoma esukuru, totare kwenyara buya, iga atosiirete inche amo nabande abange. Lakini na mono ase ogokorerwa gw'ekanisa, omorisia kianga okorire emeremo emenene. Onye ndiria yare gocha koba okobua kwane, anga chinkwana chiare gokea pi, abanto batere, naende basome ebungo. Mosabande, Tata Nyasae oito ore igoro, oegwe ebako na obonene kare na kare, ekiagera nabo ogwenerete boigo. Obogima bwa mwanyabanto obore ase amaboko ao, na emiaka na amatuko omonto akomenya naye oyamaete. Mbuya mono ekiagera kwaira kwao omorisia kianga amatuko aye onsi, emiaka 90. Mbuya mono ekiagera akuna abanto abange positively, twasabire ng'a okonye abana bao baria akuna enchera eria abakuna engiya, nabarobwo kero kende bakuna abande babe ogosesenigwa gochia ase abande. Abana baye abamura na abaiseke mpaka na abachukuru na abande, twababekire ase amaboko ao Nyasae. Chingaki omorisia arabe ataiyo, aye omonyene oire ribaga erio, egere enka eye yaye egenderere buna yarenge, erinde enka eye yaye egenderere buna orarorere buya Nyasae. Riria buna ase emeroberi yonsi yakorekanire, ring'ana rinene tware gosaba Omonene twensi buna twachire iga, otwariganie ase enka eria kwaroseirie abana bao ase amakweri buna aya atakaiyo, ase chinyagitari chitakaiyo, neye eranyarekane ekero torarue amagima aito gocha asore. Obuya bwao botoisane, emeroberi yonsi oyetaboki buya, erinde oegwe obonene ase engencho y'enyangi y'Omorisiki anga. Twasabire ase Yeso Kristo Omotooria oito. Amen. Esimi nere yasirire yagure. Ah, kuna simu imeanguka katute ya mama mzee uilete hapa onye kwayerogota tafadhali orete gochia emesa naye omong'ina omogotu toire base gokoretera chirana oyerete Abang'ina gocha. abang'ina baria more nogoraria amache tari ndagera eria mware korimoina aria abande. Amache onye taragoikera, mokire, eriogi erindi rigiya otore omogutano bw'omogaka otimogete naende bw'amasirani. Bono are gwancha ng'a goikaransete abageni mokogamba aria, buna okogamba, na nyomba nabo ochandete omosacha oyo igo. Igo nare gosorora ng'a mokire kiri abwo rogoro, enchera eyio okwoga nero koira omogaka oo akong'esa. Nare gwancha mokire abwo rogoro, buna okogamba, na nyomba nabo ochandete omosacha oyo igo. Mokire pi, ekiagera Igo bono nare igoro gosorora ng'a mokwanere na nere oyo mokire moito kiri ore. abwo rogoro, enchera eyio Abarisi okwoga nero mora koira omogaka oo amora akong'esa. amarandia, inchuo gosia. Bararinchete eprogramu, abarisi mora amo nabarandia, mora b'echikanisa chionsi, inchuo gosia iga. Inchuo gosia mwakwe ebicha, oyomo omanye komotebia asabe, egere ndete omorandia arandie. It's okay. Beka eraini rende, beka eraini buna mwabekire. Pastor Nick Asuma ache gosigwana iga. Pastor Nick Asuma. Kera abarisi mwabekire laini, Pastor Nick Asuma. Omanyete ng'a naba naende mbakore emeremo nomogaka oyo. Omonene oito Nyasae, buna twabeire togokorangeria twagachagete aa, nigo togoteba ng'a ase kera ring'ana ri'ebako nogosika na okonuka nkoboo, naende togoteba ase kera ring'ana ogwancha kwao kogende gokoreka inse na igoro. Aba batige batenenire aa nabapastor abaraire amo nomogaka oyo otimokire, na abarisia abaraire ekanisa yao ase ense engima, na abande akunire amagima abo ase oboamate na obosemi bwaye. Twensi abarisia na abapastor, amasabo aito nase omong'ina, na abana na abachokoro, na ekanisa yaito aa, amo neamate y'ang'e na abarare abairi bonsi. Twasabire ng'a nonya nekero omosomba agotenena koreta ring'ana riao, rinyare gotokuna totomenyete ense aa, ritukorere amagima aito, naende ritochenge ase engencho y'obokoreri ase amatuko maka totigarete. Iga igore egenderere koba amo naintwe aa, naende ebirecha bionsi bibikire, erinde Yeso ekere okotoa omogati oigo ne ring'ana riao, Toigwe kera ogwancha kwao toonchoke, tobe transformed ase amagima aito, igo twasaba ase Yeso Kristo, oyo Omotoori oito. Abarisia na abarandia, Nyasae abasesenie na moikaranse. Bono ebinto biatigaire. Abande batigaire mpaka abarai baito bagotoraga ase chigware omorai obo, mbaretwe na special way, tiga ndete omorandi, omorandi gasabire, ndere Pastor Isaiah. Mbuya mono omorisia. Ah, omong'ina Isabella ah, ne family yao ekero eke ki'obororo. Ah, Twaire chingaki omong'ina echi Isabella koba abategereri abaya, ah, erinde ne fa- totebe ase obweng'e ekinyasae arigetie. Ngokora ande ogosaba, erinde tokwane ase obweng'e ekero ogwancha kwa Nyasae, mbarabaganetie goeta, nabwo motanga gokora nabarabwo, igo omweshimiwa ake iga, because chinsa chiachire, ochikoa buna abagaka abagaka akwebicha, kera oyomo oteba tiga nkore gento ki? Tiga nkwane bono tiga tiga igoro erakore gento ki nero? Tiga tiga igoro erakwana. Naomba tutulie ili tuweze kusikia ombi. Baba yetu, unene pamoja nasi, ulete mibaraka yako katika familia. Tumeomba katika Kristo ni mwombezi wetu. Ase obogima obo iga, egento nkero giatokire kekorokwa Oromeme, omonto nabwate oromeme? Onde nare otabwati? Oromeme, oromeme omorusia agateba ng'a rokaretera gento ki? Okogoro. Ekero abanto bagoetana, inki gekogera inki gekogera omanye ng'a mbaetaine? Chinkwana. Igo nabuga nkwane ase obweng'e, inki tore aa, Erinde tomanye ng'a Nyasaye taruete bosemi bosa igo, iga aruete obosemi ase abanto b'ense, naende bakorokwa ase omogwekano oye. Hakuna mtu ambaye atakayesema yeye rigotumeka rirao erieta igo nkwane ekegusii onde nare otagete egeswahili nande iga nakwane ekegusii toigwanaine iga narakemora eh Aria ekero ogosoma nkorarore abange bagoteba, Ntobwate ase omogano bw'ogotooreka ase twensi mwanyabanto abanto bang'o, na ase omoroberi bw'ogotooreka oyoitabire korokwa oyo Yeso orokung'o. Oyo oanchire ogotooreka. Nong'o etofauti nero, sote ni watu wa Mungu. Lakini utakaposikia ujumbe na umkubali Kristo, unaitwa mwana wa Mungu. A big difference. Once through creation we are the children of God. Through creation we are the people of God. And through redemption we are the children of God. Igo nabwo agoteba ng'a ekero togotenena iga korakwana buna Nyasae atagete, igo togokwanera abanto bang'u mwaitaba, togokwanera abanto bang'u naende Igo nabwo agoteba ng'a ekero togotenena iga korakwana buna Nyasae atagete, igo togokwanera abanto bang'u. Imokia abaibori, abana ba Nyasae. Naende tokoimokia nonya nekero otarabatiswa. Igo toraba, maete toraba ng'o? Toraba mwana o Nyasae, ekiagera toraitaba eh, keria Yeso achete gokora, ekiagera agoteba ase Yohana eyemo ikomi na ibere, Kwa, wa, kwa wale ambao waliomkubali Kristo aliwapa uweza wa Eh, kuitwa keria Yeso achete gokora, wana na binti ekiagera wa agoteba mfalme. ase Yohana eyemo ikomi na ibere, kwa, wa, kwa wale ambao walio Igo ase enchera ya bene aba bakorokwa abana ba Nyasae, goika bamanye Egento gekorokwa ing'oromeme igo ase enchera ya bene oromeme rw'abakorokwa abana ba Nyasae yogotooreka. Naende oromeme ekero rogotumeka bobe rwateta amang'ana y'ogoetania, naende oromeme rwatumeka buya Rwareta rwarari ng'a Omonene nere okorua bionsi, erinde bono naki torakore tokonye, erinde chimeme chiaito chirarie Yeso Omotoria. Iga ensemo ya kane eyio ngokwanera geote ng'a only God can help you Have a good speech. Nyasae bweka orakore gento ki? Oratokonye totware enkwana ere buna naki? Enkwana engiya. Enkwana engiya neyekoreta. Omogusia agateba ng'a monwe muya okora ki? Eh. Nori gokoragereria? Igo ogotebuga omorogi ataragoita, omogenki ogoitire. Igo manya omogusia tarenge bobe. Ekero agokwana ebinto ebi bionsi, iga atagete gokoinyori ng'a ase obogima obo iga Nyasae otoire ekeegwa gi'okomenya tore moyo. Haleluya! Kwa hivyo kila mmoja aliye hai akumbuke ya kwamba tuko hai maana Mungu amekwisha sema tuwe hai. How do you use the gift that God has given you to, to, to be alive? Naki bono ogotumia ekeegwa eki rende eki Nyasae arure aye koba moyo. Omogano twaigure omogano bw'omogaka Kianga okorire ebinto ebiya ase naro mwagoka mono nekero are omwalimu nabo abange tari mbarenge bare bare abalimu inse ya yaani bare Aba bare abanafunsi ba kianga, mong'ina boka igoro, abanafunsi, abanafunsi, ekara imoka twase more, abanafunsi ba kianga, imoka ng'o? Baria asomete, kai Joshua ngoche ngwacha. Iga, iga, thank you. Igo, yambate, ekero ore esukuru botambe. Omwana okogwancha mono buna omwalimu nori gwasunete mono, lakini okamosuna naende agakora gento ki? Agafaulu. Haleluya! Omonto gwasunete akaba rikunyati akaanga kogenderera, inki agokora? Iga akonya gokongora, bono naye ninki oisaine? Tuko hapa kuenzi yale ambayo mzee alifanya, hata ingawa alikuwa na kasoro sa kila mmoja ana kasoro. Mimi nina kasoro sana. We are not what? We are not mundoche mwacha mwandika kara ikaransa bono omogeni one ikaransa ikaransera ang'e abwo abwo nabarisi baro lakini nabo goikaransa Erinde ase obuya obo tiga nsome ebinto ekemo korwa ase egetabu, korwa ase egetabu, egetabu gekorokwa Proverbs 18:24. Ning'ani oyomo atosomere ase obwango ekiagera ntagete goetia chidakika chinke sana, ande toikere ekere eganga yaito yokoba buna ekanisa. Proverbs emereng'anio 18 nabwate basomi okorema abang'ina mbaire ehe ime y'omochie oria Proverbs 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 18:24 ehe Ere oyokweroseria abasani abange, nigo agokora bo ase ogwesiri bw'ekomanya. Korende naro omosani, ere oyokobwatana nomonto kobua bwamwabo. Ee, tegerera. Ere oyokobwatana nomonto kobua bwamwabo. Korende naro omosani oyobuete bw'aminto bw'amino. Efamiri, omo, omosani oyo, egesongo kegatanga naki, but there is a friend who sticks closer than a brother. Marafiki tutaweza fanya, wengine tuwafanye marafiki, na wakati wa changamoto waweze kutugeukia, lakini kunaye rafiki akaaye pamoja nasi siku zote. Haleluya! I want to bring Christ. Endarekorera Kristo buna omosani oyoroo oetaneti gento ki? Chindugu, oetaneti chisista, oetaneti chimata ne chifata. Endugu Omonene okorokwa Yeso Kristo. Naende ekero totamobwati by the way, amasani ande onsi pi tari gokora gento ki? Tari koba. Igo nabo oratware omosa, omanyete abanto mbare bakoba ng'a bono aye one bit abanto mbare bagokorwa magega ase engencho ya gento ki? Omanyete abanto mbare bakoba ng'a bono Bagwanchete. Abanto mbare bararue Joshua magega nyarenchi, igo bagwanchete. Yambatebe, abasani abange tobwate especially engaki eye ye chikura chire ang'e, igo bakorokwa friends of the stomach. Marafiki wa nini? Wa tumbo. But there is a friend when you don't have food. Kunaye rafiki ambaye wakati ume, una kasoro kasoro, umechanganyikiwa, wakati ndugu yako anakuona umepungukiwa, anakuwepa, kuna rafiki atakuwa pamoja nawe. Abana ba abana ba kianga tagwatenga there is a friend. Haleluya. Kunaye rafiki wakati wote tutakuwa tume, tu, tume, tumepungukiwa, huyu rafiki ndiye atakaye kuwa pamoja nasi. Alafu Kiswahili anasema rafiki ni yule ambaye akufaye wakati gani? Eh, omosani omosani noria okogwenerete ekero ore na gento ki? Nemechando. Igo bono gitora gitora. Amatanga aya nabo arabe gwacha korora buna abanto bakororekana, ngwacha ase eng'encho gento kerakore gento keraruegwe. Lakini ninataka utakapokuwa unaondoka hapa ujue ya kwamba kunaye rafiki. Egensonga nabo egoteba ng'a naki? Ninaye rafiki. Nimbwate gento ki? Omosani. Nimbwate omosani ninyanchete mono, niganyanchete mono, anchete kegima, tinkoba moya taiyo, mbuya kare ang'e, erio twakwana amo ere nainche. Buna omogaka araire, iga arenge omosani bw'abanto aba. Iga arenge omosani bw'abanto aba. Iga arenge omonyene bw'enka, abana baye mbaro, omong'ina naro. Amakwani aya aro bono ngotoetania more rioka rioka. I'm speaking to the family. Aye monda otenene abwo bono, oyo kera oyogocha mbanya gosoa ase family. O, naende konye kogotiga rori ngoetana tore. I am speaking to the family. Monda otenene abwo bono, oyo kera oyogocha mbanya gosoa ase family. Bono, Naende bono togoteba ng'a Ekero efamiri eye ebwate abasani, abasani ase engencho eye kwanyorete kende korwa ase omogaka orarire, let me tell you there is a friend who cannot die, a friend who is forever, Jesus Christ. Yeso oyo ekero toramonyore, marafiki wetu watakuwa pamoja nasi. Nonye tintageti totware abasani, obogima obo bokoera, naende tokore gento ki? Toere. Mazingira noigwete? Obogima obo bokoera ntokora gento ki? Ntoera. Korende omosani oyo atwariganerie obogima bwa kare na kare. Haleluya! Obogima bwa kare na kare. A friend. Ebinde bionsi nabo biroo. Igo ng'aki ogokora? A speech is an awesome gift from God. Omonwa oromeme nekeegwa eki'engencho enene korwa ase Nyasae. Igwa. A judge sits down. Omo, omo, omogambi buna chi'ebiina oikaransa. Otebe statement buna ateba, babo Joshua mbara naende naro oyondo igaa. Batebe statement and somebody is jailed. Inki kiamo inki kiamosomera amasaka? Oromeme. Oromeme rwanachire abanto ebiina. Abande baba abasibore, abande basibwe echela. Oromeme. Naende boigo oromeme oro, igwa naende, oromeme oro, a gossip makes a phone call and a reputation is blemished. Omonto otumia oromeme rwaye Ogenka ase esimi nomonto onde erieta riaye riasareka. Namaene, ng'aki bono mwabaire? Abagenki baria ababanga, ng'aki mwaire ng'ora iga? Omonto otumie esimi oetanie abanto, namaene, gwatumia esimi gwaetania omosacha na omokungu ore mwaye. Aye esimi noyebwate, naende kwararikera mokanyarebe I love you. Noba obwate esimi, naende kwaratebe ng'a nyarebe namorore ase gete, gwaetania amaamate y'abanto banyomaine. Nikwambire, you are using your mouth, your tongue to destroy. Igo oromeme ndoro igo a gossip is made through a phone call and somebody's name is tarnished. Igo naende gotebi naende namba ende iga eh, a professor makes a cynical snide a, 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 a comedy a professor becomes a comedy. And the students' faith is ruined. Kero oroche provenso A professor becomes a comedy. Ense eye igo And twarenge the students' n'abanafunzi faith is ruined. Babwata bo nki gwakora. So even mighty men in the world misuse their tongues. Even politicians misuse their tongues. Yamwe. Even husbands and wives misuse their tongues. Even politicians Parents misuse their misuse tongues. their tongues. Yamwe. Okwane ring'ana ritamugwenereti omwana oo inki kwamokora igo tiamatebia Bible igo turase enseme igo nachora korakwana enseme ekiagera ea amang'ana aya oyakwana ande ase kisima ready wisdom on the use of the tongue erinde ekero tura tumanye ng'a omonene nere otoire chimeme Wisdom tochitumie on the use ase of the ogokora tongue. are gento kiabanjwa erinde ekero Oisi gutumia omonwa tumanye oo. ng'a omonene Bono agakatimeti nkikiaba ekwaya nchiagaterera mwarora abagaka barenge babere oyomo babere abakungu baichire emenwa eye abagaka nkiekare gokora halo emenu y'abagaka nkiekare gokora iyo naboni emenu eye karansomera karansomera saburi ekinkeyo lakini laki saburi hamsini eh, 19 inyensomera erinde erinde imbe imbego chiomoeri abu ng'aigo ngokora erinde tuiwe ng'akiegoteba inasema umekiacha Imbego kinywa chiomoeri chako abu ng'aigo ngokora kinene erinde mabaya tuiwe ng'akiegoteba na ulimi wako inasema unatunga uongo. Hey. Abasacha nkimenu itekayo. Eh, kiaragana arabande mbateba chinsari mache njikwate gentoki. Yaani emenu nere tugutumia ya Inatunga uongo na bomanyete buya ng'egento eke gwakora n'omonto ogosikera naende kwagania enka yaye ekore gento ki eseseni Ninataka uweze kuelewa ya kwamba Mungu hajatupa ndimi, hajatupa midomo, hajatupa kinywa ili tutende tunavyotaka, bali kwa yote tulinue jina la Yesu. Hallelujah. God has given us these gifts to use them for the glory of God. Bono moerio noringo monene ekero aguturigereria iga Given us these gifts to use them for the glory of God. We become hurting when we misuse our tongues. Noena abantu kurwana nkegoera baimoka barwana. Which language do we understand? Ekero orumi rwachakire nario okomanya ng'a kai igo okwamini kwanama abantu baimokerana nomanyete ingi kiareta Lord yambatabine even a fool omonto ore gento omori when a fool keeps quiet is regarded wise omonto naba omoriri akire buya iyo eboyete buya akire nabwo tokomanya gose nomoriri lakini akifungua mdomo utajua huyu ni mjinga ama huyu ni mwerevu so what determines our judgment is the tongue byamolebo mwankumiri igo inali kugosaba buya ekero ori n'abantu okumeti buna baigwanaine funga nini sikumu onye kwanyora kindi nkira ase amateye otarora gose nakikire kora gintu sikumu. Aye ebiago nonyare. Mungu akiinuliwa ulimwengu utafutwa kwake. Haleluya! Hiyo ndio anasema, if I am lifted up, Jesus says, if I am lifted up, I shall draw all men unto myself. Oyu bweka oratobwere emechando y'obogima obo, na ekero toramoimokererie Yeso igoro, na abana bakeanga egento batagete baimokererigwe arai, erinde Omonene abakore abaye rioka ase erieta ria Yeso. Igo usiche hapa urete marieta naranywe nkorature amakomo toreta ororo ekiagera obimonyo nkibigokani igo bigosani igo bono naki bono gwataka gokora omorando igo ngokora ngoteba iga igo ongokora ngoteba estatement yomoene tafuteni uso wa Bwana na Bwana katika Daudi alisema hivi, I prayed the Lord, set a watch over my, my, my tongue. Ngamusaba omonene eyo tore ase ase Psalm 141 verse 3 ngamusaba omonene beke ekeoke ase ase emenu yane erinde omonene omonu oyo one otari schooled. By the way, remember this, the tongue is not schooled, because the tongue will only bring out what the man schooled or not schooled is. Igoro memendo ri sukuru, lakini onye kwara mama wana amatovu ning'o ingi obwate ekebe nobongo obongo tari oromeme oromeme is only a conveyor oromeme ore a conveyor okoreta keri kerarayia. So then then Daudi magoteba ng'a as a man speaks so is he. Buna omonto agokora gento ki agokwana nabo akorete gento ki mose. So we judge you by what you say. Tagototebi ng'a omanyete egento nenkoro ing'e namineti. No, what came out came from the inside. Mbarenga baigwete the inside ebe engiya ase erita ria Yesu. Bwana wabariki. Ngosaba tore tindi korareta family tokorakora ogosaba torara ebiagasomire gati ya bitari buya bikende ndeto ngoreta tore family, lakini let me do it in a different way. Bwana asifiwe. Yatusaba. Baba yetu, jina lako lihimidiwe, ufanye yaliyo mapenzi yako, ulete wema wako katika familia. Mama Isabela na watoto wake wanaomboleza mpendo wao, hata wajukuu vile vile. Wanapoomboleza wakati huu, tunawakabidhi kwako, wasisikie maneno ya watu, bali wasikie maneno ya rafiki wetu Yesu Kristo. Erinde omonene otarere chingoro chiao mbagotiga nonyundi nero eratuka obogeire airana ase omwanchi obo okorokwa Yesu kaba amo na intwe tokogenderera ase obuya bwa Yesu Kristo omotoori. Ah, ah, bono nabo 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 mbarochi buya injuga endange ebinto ebimocha chisuguri echio naende abwo simoe timanyeti moirere abwo ebinto ase na ekanisa era iga biare kobera iga aratari aritari ng'ai. Ntagocha, ntagocha bwango bwango. Okay, ase eng'encho akoira omorwaire, akorwa egento kiaye, na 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 Joshua, Joshua Nyarenchi, igo amatanga naye abo twarenge, otebe ng'a goika akore gento ki? Aika you do, alafu enyarangi you will stand up otenenere ere naende ngogopima ande rero. Eh, bono eh, Karungu, omanyeti ng'a nabatebi ng'a oromere okore egasi, igo bono kora ayaoka. Mbuya mono pastor, kwaranire buya sana. Abanto baito tiga mbakwane mbuya more, tokwanane iga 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 ase embeo. Ase amarieta Doctor Richard Mwebi, oyo okwang'a seito nsa Nyagonyi, kianga nenipa yane tware korigererania iga. Naende nkorandoka bare ritoka ong'ombe ritagete chisiro chie chichuma 2027. Abang'ina bantebia ekero nare gocha, bono timbasa korokwa ritoka ong'ombe, Ndoku Naomi omoremereria. Buna mwaigwa pastor kwarandia oromeme oro, nabo narora kiaga amine rire ere okorora ng'a mbangerete. Chikura echi chigocha korana irire oroche omonto agokoromegana iga, oyio bono orengereiri ng'a naye etureti. Nabugante rire ririmo ore rikondo, motebie kiagenda oranyuoma, lakini nateba, Tiga mbe omoremereria. Obwo barabwo nobomaene taranyuoma. Bono abanto baito buna atwarandigwe ntotageti gosaria, lakini obomaene barabwo pastor, abanto baria banchete gokwana obomaene, abanasiasa. Buna bono ekebungo nkere kegoteba igwasimekire omote, goika oyobekere obwoyo, Yosiarere amache, bwame buya. Gento nakobatebia abanto baminto aa ninka, tiga mbatebie, tiga ndatebie efamiri ritang'ani pore, toire ng'ora, toire ng'ora baria bakwoga moino aria, ira ng'ora pata ekanisa negendererete, tiga tosike ekanisa. Ritang'ani kabisa nkoira eng'ora yane ase omong'ina o kianga, nigo ngogotebi ng'a ee, nogotenena bokong'u. Kiangwa nabo arenge omosacha omuya, omosacha buya oninga nkundi, mogoko o Sara nyomba. Igo moroche omogoko oyo Kianga ora, eye nemesiboko ya Kianga. Pastor ekero omonto akure buna nare goteba, abarai aba ara bonsi pi, ebagosoka para baborigwe Kianga ne chibesa ire iga atiga, chiombe ire iga atiga, ebakobori ng'a Kianga naki atiga abanto baye bare. Imam na abanto baye bamesete, nare koira ribaga eri, esemina eye ya kianga, tebia abana baye, Bono momong'ina egasi engororo, nere abasukie, nario arasukie amatuko. Ki'omoerio 2027 yaikire, kana gotomakeria, tomakeria ng'ora ng'ora, buna inche Engineer Richard Mwebi, korairande ama abana iga aria esupamaketi, bekere etiki. Inkobaira babekera chigari amaguta, baegwe elifu kumi kera omotienyi, bekere etiki. Kegoika 2027, reta echuma ye, reta esiro ye ri, reta esiro y'echuma, bekera ritoke ong'ombe, nyesire, nyesire ng'ire chikura chionsi pi, mpaka abanto baria bakwana bobe basangae. Ominto Nyarenchi nakororire, nabo ore omonto omuya nkorora naye okong'icherera. Amaene igoro nao twarenge mwao, twaroche chiguni chiria chikaa pastor obokong'u, pastor achia gochisabera, chiaboka naende. Chigataka gosaria amatanga ao, lakini togakong'a, onye totarenge egurubu eria ya Matiang'i, kang'a batwengerete pastor. Togakong'a togateba Matiang'i nere tobwate, abanto baminto, kiagera nomonasiasa orenge. Iga anchete siasa Ekiagera leadership abwate eng'ororo naki akorerete ekanisa. Tiga mbatebie abanto mbare bono bagechete Matiang'i. Eke keroki tingotiga gokwana pastor. Matiang'i baminto tiga tomobwatesie. Nere bweka tobwate. Buna bono agochiete Meru aria akagenda kera ase ebamwanchire. Intwe abagusii ntogoteba Matiang'i bweka? Mbarenge bagwancha ng'a toe Matiang'i okoboko? Tiga toe Matiang'i okoboko. Gaki abanto baminto omong'ainwa bakare gocha bororo bache ne batageti korora matiang'i. Tiga nkorere abwo ndwere ngori yane, buna pastor arande buya iga tinkorusia ribubere. Naende namachiko ayio kiage nateba ng'a chibesa chi'amatanga nchiaibetwe ake. Ngoteba abwo, ndige koa pastor chibesa. Yaye pastor narande buya chilifu ibere. Nachakire korwa erongori igana rinkorete. Gose ntige. Pastor amoe chilifu ibere, amachuma aria takorema rogoro aria, aigwe elifu eyemo, na omong'ina oria anyore chilifu isano. Bobe ndakore. Gose gaki twacha koreria naende momaete egento motamanyeti, kianga iga arenge advisor yane, ekero naborete chikura, nere ore kong'a advise ng'a tacha tacha oire chikura. Mbuya mono pastor, genderera tindi monto motambe, naende nomoigweri inde. Ndero kwamachi goetania orobebe rwagera. Ah, omo omweshimiwa Nyarenchi ase eng'encho gwasaba ribaga kaoranche inchuo. Ah, ah, Abanto abanto baminto, abake na abanene, abachire korwa engoro ase omochie bw'omo kianga, nabakwanie mbuya more, mbuya more naende, iga gaki tokwana niga noo tore ase amabe, mbuya more. Mbuya mono. Igo nainche nabo nare goteba ng'aki, moroche pastor tarandeti buya? Pastor otatebire ng'a oromeme oro nabo rogoseseria naende rogokora ki? Rwaragereria. Bono rende karandi buya iga nainche narora ritoko ng'ombe nainche nkoande pastor siringi chilifu ibere, enyange yaye anyebekere amaguta nere gakoira naye kore abarai bagoteba ng'a ebakoragera ase ekanisa tari bo? Ee nainche nenkomosira ande, buna momanyete rende. Igoro nari naeneti mama, na inche narenge ring'aki nonye nkorera, omorisia kiange efamiri yane ere nkorere na ninka. Na inche nomorisia aria ase nkamenyete, na omogaka oyo orare nere nomorisia. Igo torochi rende abarisia nabo bagotarana basirana. Mbuya mono omong'ina Mokeira, baba na abana bao. Ase omochie oyo naretire engoro enene mono gocha ase enka eye. Tiga Nyasae abarende, naende abasesenie, nimaete ng'a intwe nabanto bamotamerete Omonene, Nyasae oito takobatiga ribaga erio omogaka oye atigire, Yeso tiga anyare koriichoria. Rende tingokwana amang'ana amange, rekona inche nkorera ande, indabatebie ng'a egento oroche buna omogaka oyo, oroche omaete obogambi nobuya, tari bo? Omogaka oyo oroche ekero mwamoete obogambi tarete okoenda omobaso iga ase ebinyoro? Ekero obogambi bokorigwa, tari ne chisegi, nigo ntagete torige obogambi nokoboko ki? Okoboko gwokomosi. Igo nainche korigia ande obogambi bwo bwe obunge ya Kitutu Chache North 2027. Bono igo oyore Gititi gakora egasi lakini 2027 egasi eyio ekero ribaga riratoke ntogocha tobori gotini mokochikura. Tari mogoaka chikura? Ee ekero togocha tosabe nokoboko okomosi nimaete ng'a nainwe namokorigereria buna buna omoshimiwa kwang'a ateba motomakerie morore gose naintwe inki twakorire. Nimbwate efoundation tokona gokonya abanto baito nonya naria ase emenyete noroche inche nane koeba abanto baito igaa. Nimbwate efoundation nkorora inche nkoanda abana baito chisukuru chiuniform, nabae ebitabu, nabaa no feeding program so that nabo barabere chisukuru, nagachera abanto baito chinyomba, abana aba baito ba boda boda nkobagachera ande ebi chishade chiria ase bakona kobera rende ekero bakona korigina barobwo. Naboigo naende abang'ina nabarobwo nkobaa ande nonye chi supporting programs chikobaa nabarobwo chikoimokia amagima aibo igoro. Tiga nkorere igo ng'aki, egento gekogera gokora ebinto ebi nase eng'encho rinyetete gosiira abanto baito. Moroche bono ngokona gosiira abanto gocha konyora korwa aria tokomenta chiria chia eserekari, torochi togokora ebinto ebinene? Mbuya mono. Bono rende tiga ndue erongori yane, ng'irane gochinka rende nimanyete ng'a abanto nkona gocha bare kona gotoa pore abande batanyotiri bakaria gocha igoro. Tiga ndue erongori yane ase chilifu ikomi, chilifu isano ntete koa omong'ina mokeira, chilifu isano mbeke lakini elifu eyemo egende ase abana baria bakorosia enyomba y'omorisia. Tiga Nyasae abasesenie, naende tiga twandike na gosaberana, erinde ayande tonya kwandia gochia bosio mbuya mono Pastor, naye rende ngokobekera ande enyange yao mbuya mono. Ekwaya neri mbarenga barenge aa? Eh? Bono nenche nkorera ande lakini ekwaya kera ekwana nkoba ase enka elifu eyemo eyemo. Igo ne chilifu isano. Tari bo? Mbuya mono. Omonyarangi oiche ase okoreta egepindi eke kia erongori, arategerere baria enkerage inwe. Igoro naigwete, igoro naigwete egento gekorokwa buna naki, ng'a naende nkoraonchoka tori twaba etababuti. Ah, ongo moreta atenenere erongori, arete Abanto baminto ekwaya ya Nyandiba nkobasonera ande euniform, na ekwaya ya Mekonge nkobasonera ande euniform. Mong'e chisize mbasonere euniform eyio, ekwaya egenderere gokora egasi engiya. Okay. Kora iga. Naariganirie omwaka o Nyarangi momaete ekenyoro eke? Atenenere erongori, asangererie erongori, naende arete abaisinigwa bonsi mbara, mbaro batomwe ase anyu, na bonsi tibarete ebiegwa biabo ase ekero eke. Mbuya mono sana Pastor Isaya ase ribaga, omong'ina Mugira, efamiri yao yonsi. Mayango geto twakoba gocha iga iga, na abanto baminto bonsi base mbuya more mwensi. Bwana Yesu asifiwe. Naki more iga kera onde chimokirete abanakwaya baraki mokirete iga Bwana asifiwe. Yesu nomuya amatuko onsi mbuya mono sana. Inche nigo nacha korera omwalimu one ekiango nsometie eronge ritang'ani pi. Eria kabere, nacha koreta eng'ora yane ase omong'ina ominto okeira, ere ase obo nonsasete iga ritibo, nao torang'agoita iga. Eria gatato, nakoba mayango ogeto, oyonyombete omosubati o kianda gocha ase erongo. Igo nacha aa ase chinchera chinyinge, lakini erio omoerio ki narirorio, inche inde oyo Yunesi, omong'ina oye omong'ina ominto bare omotabori korwa iga iga, kianda nigo are my uncle. Igo moigwete oboibi obo nacha inche nomoigwa oino, tinkorera ase mama akinche. Pastor, ekwang'a ribaga specifically ndangerie erongori, naende tinana goetania ichinka erio, inche nintoregete, Yeso nomotori bw'obogima bwane. Igo twacha toremie efamiri, tobe erongori, egere erakoregeria abageni bagocha koreera omwaka ominto kiango ogambete buya osibire. Abanto baminto barimo okoria obo MCA, inchuo gocha morente erongori yaino, barimo okoria obo MCA. Erieta riao nerongori, kona kwomorora ng'a nkoiyo. Ekwaya Nyandiba. Barimogete chiuniform, moimokie ebisani moete round mwanse gosangereria goeta ng'ora riogi ritaiyo. Aba baminto kobagokwana mobae ribaga bakwane beonie. Inwe mogochora abanto oboraai Nyasae okorua. Morwanie onde my brother kwana rieta riao naki. Abanchwa ba Nyasae abake abanene ne family nabakwaniri mbuya more mwensi. Mbuya more mwensi. Tiga ngotoimokie okoboko iga tokwanani ekiagera Nyasae natoete obomoyo rituko ria rero. Ah, oyo ogokwana akorokwa Evans Nyabaga Ogechi. Ah, esi nachire, ah, oyo kianga neyanko yane. Abana baminto pole. Aunty pole. Ekiagera eke nekeboko ekeroro ase efamily. Omogaka kianga obeire pillar, tari ase efamily yoka, ase twensi. Buna pastor ateba inche kianga asunete mono, naende ogosuna kwaye nakwo kwagerete nkaba omonto. Igo kianga nakorete egasi engiya, ekiagera nere otokorete ki? Otorusetie obochinga. Ah, nkoborinde chikura chia Sense Ward ah, 2027 naboretie 2017 nkaba namba isato ase Sense Ward twarenge ikomi, bagantebia ng'a enare gosibia epaara. Igo bono nasibirie epaara, bono nka ntagete monsiire 2027, erinde morai gose ensi, egento gekogera nkobori neke. Twarorire chipasari buna chikoruegwa, pasari nchiri goikerana, abang'ina bagenda babanga chiraini, ekero babangire chiraini bamanya gotebigwa chiaerire moche mambia, bagocha mambia pasari nchiyo. Egento egetang'ani ngochia gokora, once we identify needy cases, gose abanto baria bwenerete koegwa chibasari, tokobabeka esystem, ase egepindi keria gionsi inde omorai, abana bageni banyare koba bagosoma, batari kobanga chiraini naende. Na abana aba baito, bakorire form four, batari kogenda euniversity, totagete koba sponsor kogenda eTVET colleges erinde banyore chikosi echi chikobakonya. Rero chikosi chiamagoko nachi chinkorete abe ebinto ase omochie. Igo nabasabeire motosire engaki gegoika naende ntokwane amange ase engaki erabe. Pole sana ase efamily, narure pole yane ya 1000 naende natoma omogaka nareta pole yane. Mbuya mono. Abangotuogera more maata. Tibagokwana aye karatiga asini. Kamoranche ekwaya eria ya Nyandiba chaka ngogosangereria motari gokwana. Naende ebiagasa ebi karatiga ake karaganya torakore program. Karaeta inuga ekero abakonya gokwana miebo riogi ndiba. Inche indi gwetangasa nchera ende chibesa mbwate echio oyokorokwa ng'a Henry Makworo iga ng'a elfu eyemo chigende ase erongori na mia tano chichiere nari bagokora egasi aria. Mbuya mono. Abasani na abairi bachire korera omogaka kianga tiga ng'ire ribaga eri kobakwani ng'a mbuya more, mbuya more naende. Ritang'ani kabisa inche ngoroku Douglas, ndi omwana o Pastor Dominic Ongiri korwa aria Kiong'anyo, korigia ekerogo kia obo MCA bwa Sensi 2027 ekero Nyasae atwancheire twaikire oo. Ritang'ani kabisa naretire amagomba ane abene pamoja ne efamiri yane. Including Pastor Dominic Ongiri, otomire his condolences to the family, rebire ng'a pole, ng'a Nyasae abaremie naende abeke ogoikara ase enka abaremie ase enchera y'ogoikeranu. Otherwise, engaki ya siasa ekero eraike, ntotebanie. Kerogo nkorigia ninki obo MCA bwa sense, I want to believe ng'a next year, ere engaki ya siasa egoika ntotebanie ng'aki siasa ekogenda. Thank you so much, tiga Nyasae abasesenie. Erongo eria yane ya. Mono, ekeene koranche omong'ina oyo ang'e nere akwa abe nobogima obuya mpaka ekero Nyasae aratebe, ekero akoirana akoirania obogima bwaye, oboruoti bwaye. Na Lucy koranche baba naye koirana, kwarora omong'ina oyio, na abana bamino nabarabwo batebie. Eyio nero eganga yane nare koiraneria, nare gotebia abachokoro aba bane. Na inche abanto ngonya goteba bare ng'a baka bane baminto, bachokoro bane iga ense eye, iga aiga seito, konya korondaga bare ng'a aye mogote. Naye otakoboria obogambi obo bwa MCA, inche bono ntagete kobatebia ng'a nigo onde tayari montome gochia county assembly, ekiagera ofisi neyeino, ofisi tari yaito. Ngende bakorere egasi naende nairana nabaretera ebinto bire aria inche kobarenda inche kobakorera amagenderero. Igo 2027 inche noo ndegetie erinde mbakorere egasi. Oyoro oo bono iga iga akore egasi akore, onya komoclaim ekiagera nere okorire. Bono inche inde tayari, montome gochia aria, mbakorere egasi, ng'irane mbatebie ng'a togokora amagenderero ase ward. Mbuya mono, naende mbuya mono. Igo bono tiga nainche ndwe erongori yane ya 1000, naende chibesa chia chiamachuma nachirochio 500. Pastor mbuya mono ase okorania. Ekomiti eria yabwate amatanga y'omogaka oyo na barabwo ekoiraneria mbuya mono sana. Na abanto ba nkaa bonsi pi nabairanerie mbuya mono, naende amatuko agocha, amatuko ageire amake igo, ntocha kobatebia buna togochia kobakorera egasi bono iga ase engencho tore amatanga. Mbuya mono, Nyasae abarende. Ee, mbuya mono. Eye nestatement korwa ase oyominto Evans Ogot, Evans Mukaye Ogot, korwa Sensi, nere iga are bosio 2027 ase obo MCA bwa Sensi. Iga ateba iga, siringi mia tano chigende ase omong'ina Sabera, na mia tano chigende ase abanyachuma. Mbuya mono baye gochiaka. Nainche abanto bakumeti ne chikura nkobori, nabo ndabori, omosacha ntari, lakini omonto ontoma iga akorokwa Peter Nyakundi gose Nyabate engineer, yateba kianga ne mokoyoe. Omong'ina Sabera nomwana omwabo, ong'aki Rusano, Omopesta Ahabu okianga gokwa inde. Igo bono notore amo nere nache aone chinyanya chiaye. Tari inche nkomooneri, inche nokomorepresent ekiang'a. Ekero agochia koonia chinyanya chiaye chimooni. Egento kende, iga iga ase intwe torigoitana siasa. Mister etaika eyemo ngoteba naki, gaki omorembe omorembe, etogoita omomura omino gose omosubati omino, chikura rende chiraigwa not ogochia kogambera. Period. Thank you. Chiribu isano naegwe, nateba nkoende omopesti, omopesa Ahabu iga abwo. Eyatigara eribu nkwainde amachuma. Mbuya mono, minto gwairire buya? Inche nkoroku Mengo Ochwani, tindi korigia kende sensia, lakini ango kianga, kianga ne ango yane, naende iga aba inche nomochairman bwe party ya ODM ase constituency ya Kitutu Chache North. Na kianga iga abe echairman yane ye ward eye ya sensia amatuko amange. Bono inche nachia kwa niaba ye party, ndung'ore ekiagera omochairman one osirire, na inche ndue ng'e omong'ina oria erongori yane buna omochairman one bwe ward ya shilingi elfu tano. Bono secretary yaye noyo ere aa. Na inche mbuya mono ase ribaga ritang'ani tiga rire eng'ora yane gochia ase efamiri, omong'ina mokeire amako moke, omogaka kianga otwakora egasi nere nigo arenge echairman ye ye ward eye, na inche narenge esecretary ye constituency. Twabete togocha amatuko amange, omong'ina mokeire nere ore gotorageria. Nkobatebia ng'a Nyasae tiga abe amo nainwe, nere orabatinyie amariga. Pole sana, na inche nimbwate erigwa eyemo kwamako moke buna erongo. Mbuya mono, nimotwe. Inche nabakwanire mbuya more mwensi, mbuya more naende. Ase amarieta ankore obosima, nigo ndoigwe ngwae, seito nigo ase ense. Seito iga ere ng'umbu aria ase ense aiga noo nkaba nabanto baminto bonsi. Kwa niaba yane na efamiri aye omwaka ongwae, na inche igo naretire pole yaito gocha iga iga. Omogaka oyo Kianga iga arenge omosani omomura ominto omonene sana sana sana. Sana. Na ekero are korigia chikura 2007, omwaka oyo nere ore nkomosemia, na ekero are korigia chikura 2013 still bado omwaka oyo nere ore komosemia. Mpaka omwaka oyo nachiete akamosaba ribaga, akamotebia ng'a omwana naro aria one osirerete Nairobi, tagete omondetere aiche Gusii. Omura ominto omonene oyio orenge omogavana, by then takaba omogavana, akamorusia Nairobi, akamoreta bosongo, baria momanyete Elijah Kianga the late. Igo eye ne efamiri atwabeire nere amatuko amange, twashaire ebinto ebinge. Igo omong'ina receive pole korwa ase omogavana oino omotang'ani omokoro oyo Kisii County. Nantoma gocha aiga, ong'e erongori yaye esingi chilifu ikomi, chilifu ibere chigende ase abamura baria bakoagacha enyomba y'omogaka oria ogoraria. Abakuani aba bagocha nachire kobatebia naende igoro nabatebetie ng'a kamoranche, tibakona koroka abamura baria ng'a amachuma gose chibundi. Chiri ne chibundi chikoagachera omogaka oria enyomba, erieta erimo okobaroka neribe bogetutwa. Bono rende narayie antebi mbatebie ayande amange, nache aiche nabaerese rieka Omonene. Mbuya mono sana ase ogontegerera. Nabo gwanse komanya gokwana omwoba gwakabeire. Onde naro nasiekereire, onde naro otomire aa omochie ono otagete koberwa ngori egere koremia efamiri. Onde naro ororo ngwa ngae pastor egento ngwa mokae pastor egento naro mobuko. Omopastor oito na abanto baminto mwensi mwachire gotoa pole twakire ng'a mbuya mono. Egeasi kwang'a nkore naye korire. Baria motamanyeti okorokwa Stephen Nyarangi Onsomo. Nainche tiga ndwe erongori yane gocha ase family kwande shilingi elifu tano anakogereria abageni baye. Omopastor oyo ominto ong'a ribaga. Naende nimosugete sana, naende ninche ndigie enchera nankorigie obosenete oboche ondangerie nkorire abageni abanene abanene abanene, inche nonye nomowaziri Migosi. Motebi tochiche torigie enchera toagache chinyomba chia Nyasae ase ekanisa yaito ya SDA. Moikaranse etimu yaino moigwanane, mobe morie ring'a eria timoratake toyekonye. Barete nore president gatokori nyomba ya Nyasaye. Na inche pastor nki gocha nkoereria ngo esadaka gochia chituko getangasa ere ngere kera teri deni lakini ngoe elfu mbili kwani iko nyinyi. Pastor shilingi elfu mbili chiera motang'ani inche gocha morisia. Gwachire seito aria nabe goteba omopastor ominto oyio rero. Aria seito eronge. Oche gotebia abarisia baria bare ororo basike abarai b'ekenyoro. Ekero obwate chiprogramu mbakorusia amabaga gochia maega. Basike abarai b'ekenyoro elfu moja. Oyio nere ogocha okontrol buya Nyasaye amoserie buya mono sana. Ekwaya igocha aa mbare ekiagera kegocha aa ntoyomo oino ogocha aa eh ekwaya nabaire shilingi elfu mbili naoyie shilingi elfu mbili naende ekero motakonga emeremo mosabe chinyinge mono mbuya mono sana. Abanto baminto karakire ango, inche kianga nekasini yane, nimbwate chibesa iga iga. Karakire ango nkoga more gaki ekwaya. Nimbwate chibesa iga iga. Omong'ina Isabela nabwate chiringi chilifu isato korwa iga ase 'nde, Amachuma nabwate chiringi chilifu Musuja isano. Township, manya gocha ase ogotera Musuja Township. Korwa ororo gogoteba iga omonto ontoma igaa, gantebie ng'a gaki morente omorembe kera aase ase mogoeta. Chibesa echi iga chiarurwe ase omwesimigwa okorokwa ng'a James Omwocha korwa aiga kwerente ng'aki tokoroka ase ombogo. Nere bono otagete ekerogo eke kia kia Kitutu Chache North. Igo bateba ng'a bonsi nonya rire ritoke, nonya mogoba, aa, baria bonsi na igo bamosindigisa. Igo bono omwaka ogocha, momoe chikura chionsi pi nere mbuya yaito iga iga. Mbuya mono. Township ekero yakore township ekero yakorire gotera nare gosaba ekasi beke chiamachuba echiire ere ekero yakorire gotera nare gosaba Rose buna etimu eria ya bosongo Rose etimu ya township moche bosia iga ekiagera twakwibicha Township is your time now. Banya kobeka ogotera omwesimigwa Onchong'a nasire buna omwana omwabo nairwe entokera Onchong'a nere omo-MCA o Sensi Ward bagoteba ng'a omochango obo ore Monday ewiki eye ya mambia omobaga amagoro gari nyaboro basobo mbuya mono. Angels are singing redemption sweet song. Wonderful day, glorious day. Shout the glad message and join in the flock, singing redemption song. Sing that sweet song, redemption sweet song. Singing redemption song. Moranche abanto ikaransa riria koimoka ntorakora ikaransa. Mbuya mono. Bono baria mogosoka omwana gotiga efamiri teracha busia, bono ekero mogosoka bono nakotera momwachera chirinto eria nachera inche mwachera inche nachera efamiri. Bono are gwancha Kisii County baria baroo nigo batigarete na aba aba revenue bonsi inchuo gocha, na efamiri enye gocha gocha iga ekero omogambi Moses oche erio orete abande, abande banya gocha egere orogongo rore rore tore, egere orete omogambi omino, moteba ng'a otogosiekera kainire, ore inchuo kwanza. Mwa sokoro ki mori ase ritaya risi ngoete nobwate eriboti inchuo gocha kainire? Eh? Bono inche nakorangeria buna omochokoro omogisangi o tata buna ki nakorangeria nabo ogocha okore kwara okora. Mbuya mono omorisia, also master of ceremony, efamiri ya omo omosike naende omorisia Oswald Kianga, nainche nkabapati ase okorua amagomba ane ase ogosiria omogaka Kianga, orenge omosemi naende omwalimu one. Ase amarieta Moses Nkware, Senior Assistant Chief Moboroba. Inche ndatebe ng'a omorisia Kianga nere ogerete nteneine aa buna omo Assistant Chief. He has shaped my life mpaka naikire aa. Pole, tiga Nyasae. Buna chief aonya gokwana iga, baria ba Kisii County ase Rose bare iga aria chijirani bonsi intwe gocha gwa Kisii County picha alafu tupate familia isimame hapa kwa maombi. Pole ase ogosiria omorisia kianga, tiga Nyasae abaremi. A matter of announcement, ntokabwate public participation yokoagacha ofisi ya omo-DO stroke ofisi ya omo-assistant chief iga Kenyoro on Monday. So abanto bonsi pi ba sense, sense location mocho kiong'anya tetogora ofisi eye ere ng'umbu. Ogocha kwaino nokwo koragere totware ofisi eyio. We are proposing totware division ekorokwa sense, ebwatete sense location and kiong'anya. Bono iga ntobwate chibese, CDF chikogache ofisi eria, komoranche come in numbers, egere tonyore ofisi eria ime aria. My area chief, you are welcome orue ring'ana erimo. Nainche tiga ng'ire ribaga eri ase okobakwania ng'a bwairire buya. Abanto ng'ete ng'a barosire, naende abande bang'eire kogenda ase eng'encho twairire egeka ake buna totabangete. Ntwabangete ng'a amatanga are koera saa nane igoro. Lakini rende nare korwa eng'ora y'omweshimiwa oito Jabet Nyakundi, Nachete amagoroba, akaa efamiri pore chinsa chiaye chia botuko, ase engencho rero nkoenda arenge esabari gete. Igo natigete pore ase efamiri, naende akabatebia ng'a tare koba rituko ria rero, igo nkagetie ng'a efamiri ya appreciateti ogocha kwaye chinsa echi. Doctor Osate, inchuo ng'ake goakwa ebicha yoka, nabo gwantebetie ng'a kwaigwete ore ere efamiri eye sana, nonye ribaga oroche program yabeire too tight. Na omong'ina nyamorambo nere ndoche ng'a natire korwa Nairobi nere ache korera omogaka kianga. Igo ekero Kennedy akwanire, akete nyamorambo nabo ogocha gocha naye oakwe ebicha aiga na Sabera egere oche kona korigereria intwe gocha nabo ogotara. Mbuya mono kende kwana anga. Mbuya mono omochief ase ribaga. Ase amatuko amange omwaka osirire togotuguta rero omosani oyo. Bono oyoake nkotutu onsi pi nare goteba pole. Abanto mbare omong'ina Isabela arugeire nyomba mwaye ninche ase amatuko amange. Onye chifunction nchire chiabeire omochie oyo nabeire onde abe oyomo obo, nare gochia koira ribaga eri goteba pole pole, naende Nyasae abagate. Chief rende kianga natwegerete togasoa chiboard. Bono tindarora 27 Chaganya nara na chairman ya board ya ya Nyagoroba. Nati gose Professor Michael Makworo nare iga iga. Eh, chairperson ya board ya Nyagesinga. Nako iga twegerete none rieta rioka gokwana igo nabera abe buya mbuya mono sana. Mbuya mono abonye basabirwe ribaga nabo tiga tiga toaba batukwanie ekero tokona kogenderera. Asante kwa nafasi. Sisi kama alisema ni timu yake, sisi tunatoka tawi, sisi tunaanza na watoto labda na kushukuru kwa nafasi. Sisi Mami. Nyamurambo ng'aisabera bakwibicha nere ncheratagete sana kwasabera pole goikera mwong'ina sabera sabera nji mwakwibicha na mwong'ina oyo wangoa Anguka Sabera. ng'aisabera ase abatang'ana ebicha bokatagete na sabera tena gochiari mbuya mono tiga toirani ase program ya first okore egento eke torunge twarose Mbuya mono twaboririe twaboririe family motene busia ase ogosaba na abarisi mwensi mocha ase mwabere aba Ah, efamily engima ya King'oina nere igoroku buna onsongo baiche na na mageto mosire Isabela buna bagwakwa ebicha iga ase obwamo erinde erinde tokore ogosaba kwa obwamo tokore. Ah, madam madam eh, Shepherdess na na cha na imwe ng'ana ara akirerete ase gete ng'ai are. Kuja hivi. Ah, Eta bagaka babatire na nomong'ina Isabela inchu gocha aye kefa na oyo inte family gocha twakwa ebicha tokoro twasabire togende mwino inchu gocha familia yote kuje familia yote familia yote kuja Kendi bateri au wachukuu wachukuu nyote kuja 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 wachukuu na, na watoto wa Kianga wote. Sindikiza mama hivi wapigwe picha, mtuambie jambo la familia moja, yule atakayeongea on behalf. Akanga mwakire ebicha bagakabana bamwabo Kianga buna mong'ina agotena iga echimori chiaye nochire Wasonge nyuma kabisa. Alafu naye ebirobo bibere korwamo naye ebirobo bibere korwamo bagoja kwaengeja leke kirweke oyo wakosongoga leke kende kia kia mageto karansa iga iga efamilia eye nere esiretie omwanchobo naende bagwakwa ebicha entambe ritang'ani naende bigasubire korwa awa inyi enyinyi enda huko enda huko. Simama huko. Small ones. Simama hapo kwa wazee hao. Kwa mabuu. Songa kabisa. Haya. Ebicha wake. Ah, ekero igo yabeire eh, Kennedy can you give a statement on behalf yeginde tokoro gosaba omogokora tumanye gokora gosaba Mwabakwaniriria mwensi Eh, togoteba asanti sana ase ogotobwati ase obokong'u obo twabwate Eh, noe mbwarenge obokong'u ekiagera tata Nyasaye namwanchete naende Nyasaye tata omokoreire egasi ase amatuko amange igo Nyasaye omotumogeti That's why tokonyoroka ecelebration ya life ya tata ekiagera okorire egasi ya Nyasaye ase omogondo o Nyasaye ase amatuko amange, okorire egasi ase ecommunity eye yaito ka, okorire egasi yaye ase eprofessional buna arenge omwalimu, buna arenge omokansora, buna are gokora ebiasara biaye. So we are celebrating our dad's life obwamenyete bwarenge obuya. Togoteba asanti, ntobwati magana ande, tunashukuru sana ase ogotobwatisi mwatobwatisiri, Nyasaye abasesenie, asante sana. Okay. Nkoreta tore efamiri ase ogosaba abarisia tenena ango mosaraundie efamiri. Wazee wetu wa makanisa simama ili baonchokana na iga tokore ogosaba ba bakorire ensemo enene buna efamiri baeteire aye baeteire na Mungu amewafikisha kiwango hiki. Igo ngokora tore ogosaba ase eng'encho efamiri. Bari mogotara ngosaba tore. Tata oito ore igoro, obakwe na koegwa obonene ase engencho y'obuya bwao, kwabeire omorendi naende Nyasae bw'okonyara gwensi, ase engencho kwabeire nefamiri y'omogaka kianga oyoraire. Mbuya mono ase engencho abana baye batenenira, babeire kirori ng'a ise orarire, Abachukuru boigo, nomong'ina oyotigaire Isabela, na abamura bamwabo aba bakorokwa Mageto na Onsongo. Mbuya mono ase engencho nogende koba amo nabarabwo. Obae afia engiya, obegerere, na aria ande bataraikera, onye nare bataikera ekero kianga are moyo, Ninaomba Bwana uwasaidie kuyafikia katika jina la Yesu. Erinde nabarabwo babe abamo babe babe emegwekano emiya y'obogima bwakwanire buya, a well lived life y'omogaka oyo orarire. Bono tenenera eamate eye, na baria bande bonsi baroo, abake na abanene, erinde batigare inse y'oborendi bwao. Na onye chinguru chi'omosunte chirao chikoba chitagete kobachanda, tumekemea ya kwamba Shetani ashindwe na wasimame katika jina la Yesu. Waongoze sasa na milele. Simama na wote watakaoondoka kwenda mbali na karibu, sababu ya safari mbalimbali. Bono obuya bwao botoisane gitokoenda ekebure, obe amo naintwe ase obuya bwa Yeso Kristo, oyore Omotoori oito. Nyasae oito omuya, Omwana, na Omoika Omochenu, mbuya mono ase enchera Yeso Kristo. Mbuya mono ase engencho omoganda omonene okirire kiri, ogosokire ase engencho ore omuya. Goetania onsi kwabera omonyakerogo ase kera ring'ana. Mbuya mono ase engencho ya pastor akwanire amang'ana amaya obusuire embusuro engiya ategete. Tomanye ogocha kw'Omwana o Yeso Kristo ng'a ang'e kore, togende nka ase enchwa gochi gotumoka ase amakweri ataiyo. Omong'ina baba oyotigaire otigirwe amo nomosacha oye. Oriire, ekiagera naye gocha koba etaya enguso ase obogima bw'enka eria. Na goetania onsi, omong'ina baba omwafia engiya, naende omogwancherwa, na goetania onsi, na goetania onsi bono ekero tokogenda, otangame basokane rinyacheni ere ate ase para, na goetania onsi baada ye rituko ekero batoikire buya chinka chiaito, ebakone isiko oimokereri igoro ekiagera kwabuire bionsi. Bono kaba amo. Ake igo, buna toteneine igo, omong'ai oyo naende gochia bono. Ase abatesi ng'ai ya. Intwe bakwani ekiagera oyo nere omokungu bakwani erinde tokogenda mbuya egobwatanera abanto. Abanto ba Nyasae nabakwanire mbuya more mwensi? Togoakera Nyasae mbuya mono, naboigo twacha buna efamiri ya Pastor Omayio ase engencho y'ogotenda amo nefamiri na kobatebia ng'a after amakweri okobokigwa nkore ororo. Twensi torongei chinchera chiaito, Tata ekero agocha togende twensi nka. Tiga Nyasae abaisane ekero mobwate egesunte, mosisenigwe. Bono Ken, familia tuanze safari tuende kwa maziko. Omogaka, remereria gotenena bono tochake gochika. Mbuya mono, mbuya mono abande bonsi baria benka moino tokogenda, baria ba ase aria nagote, baria bagwenerete goika oo nabo bagoika oo, abande esabari engiya. Akunga nyangweso oto. Ladies, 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 tena buna motenene igo. Okay. Obe kwende. So that tunapomalizia nataka tu muweze kukumbuka ya kwamba Ebibilia ase okomanuka eyemo 18 iga egoteba ng'a Christ is the key of Hades, nere ekebunguo ki'amakwe ki'amakweri. Atakapokuja kila anayemwamini atakapokuja akipiga tarumbeta, waliolala kama sasa tunamuweka mzee alale kaburini, wakisikia kama mahusiano yao yalikuwa salama na nani na Kristo, watasikia wito wake, na kila malaika anasimama kwa yule ambaye alilala ili aite kwa sauti, na wanao mwamini wakilala kama mzee hivi, tarumbeta ikilia, we will see our beloved ones, tutawaona wapendwa wetu. Igo gitora gitokoribeka amaraba gotogweranie esanduki eye bomoyo mboiyo yomong'ina obwanchani bwao na omwanchi oo nao bwaikire iga abana momanye bo lakini obuya tobwate eira ya Yeso nere obwate ekebungo kia gento ki? Ki'amakweri. Karache abanchwa baito nabakore gento ki? Nababoke. Tiga tosabe erinde tobe abasibore gokora keria keganeire. Tata oito ore igoro naende twakobakire na gokoa obonene, twatenenire ase ekebure kiariganigwe. Mbuya mono ase baria bakorire ensemo eye, obundi bwakorekanire ase okobeka omobere o kianga mwanchwa bw'efamiri. Bamura bamwabo batigaire, omong'ina oye otigaire, abana baye batigaire, na ekero bonsi batigaire, abachokoro batigaire, wanaomboleza sasa, tunaomba waomboleze na tumaini ya kwamba Bwana utakapokuja, wanaoomboleza kweli watamuona mpendwa wao utakapoita na, na makaburi itakapofunguka. Naomba Bwana uweze kuleta wema wako juu ya kila mmoja, wape tumaini la ufufuo, na wao wafanye matengenezo kila mmoja, ili isiwe ya kwamba tumepata hasara, bali iwe ya kwamba tutakapopatana iwe ni kwa ajili ya uzima wa milele. Fanya mapenzi yako sasa tunaporudisha udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga na rotuba kwa rotuba. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Barimo gwata amaroba, bakubika amakara. Omogendi ang'ai are? Abagendi kwa Bari bari ba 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 Bari bare kobwata ensemo eria, bwatange bwata moterekere ande egende rimanye gochaka egasi. Konyana babere iga, batato. Aache beka bate babere, oyomo gati aria. Genda iga momanyete nabo mogokora. Ebichiko. Uru space hii ni tola kidogo. Bono ngokora tore mogaka kianga oiranire ase riraba ase arwete omong'ina omong'ina incho kara incho tena iga moimoki oyo eye ne confirmation goika akore nokoboko kwaye nokoboko kwaye arigereria incho incho gocha Mzungu naye muka. Aimo getare, magetonara. Ken, usiende sana. Mageto, nanyo nsongo, nsongo wako nsongo. Oira ni maega unaikaranse. Mageto mwabo, magetonara. Magetonara. Kennedy. Kennedy, Kennedy. Kennedy. Kennedy, Nyakundi, Nyakundi. Ora. Kennedy, Rus. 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 Mai mai ka Charles. Na ke fa jo. Rose, Rose. Rose na ya. Eh, mo ta karamo jina kujo. Mo kamu aka mage. Na Rose ya so. Rose yo. Rose. Rose beka mara. Ayo. Wewe chukua na Kwa mutigere kuende. Beka ya mara. Suka mai kama. Okay. Eh, ono intoko bana. Okay. Mchukuu mkubwa. Haya, wachukuu wote sasa, fuata sasa barabara. Naenda aliala katele nyepande chawe kwa kijiko. Wachukuu. Shika, shika, shika udongo, shika udongo. Wajukuu wote. Abande bako abachukuu ndi bako bara bange bara tama. Mwenye ameweka anasonga nyuma. Weka mchanga anasonga anasonga nyuma. Huyu asianguke. Unatupa sawa huyu. Hebu mkono mwingine. Kwa udongo. Kwa mchanga. Kuja hivi nyuma. Haya. Ah, amauga ino anye mugwatete igo tari kurakora mirimo gakwira na uchimaega iga eh tutarudisha hivi mafundi wafanye sehemu ile ya kwanza ndio tutaingia katika kuweka maua sawa sawa eh igo bono mogosuka maega bari mokori Agoteba egere Brothers and sisters, bono ege engaki engiya eyia naende engiya, mwancherane ng'a morie tata omi tata oino orarire aba sokoro yaino orarire. Sa sasa ku- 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 kubali tu ya kwamba amelala. Biblia inatuambia ya kwamba binadamu alito, alitoka kwa mchanga na atarudi kwa mcha kwa mchanga. Kwa hiyo nyinyi kiliyoko ni kwamba kubali ya kwamba mulishe minto tato minu sokoro amelala. Wacha nikuhakikishie ya kwamba kuwa na imani ya kwamba siku ile tarumbeta itatapiga, mtamuona uso kwa uso. Hata sisi kama kanisa tumeruhusu hawa, hawa meta ile, ile kanisa ni yake. Kwa kusema kuwa hatutapata kiongozi kama kama huyu yule yangu ambaye amelala. Mtuombee ili na sisi pia Mungu atupatie nguvu tuige ile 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 kazi ya yake. Na mama Sabela na, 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 na watoto yako, wacha nikuhakikishie ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nanyi. Ninyi kubali ya kwamba amelala na mtaona kuuso kwa uso. Sasa ni wakati kabla, wacha niomba, alafu tutaweka maua maua gakobekwa ritang'ani omong'ina omong'ina arabeka abana baye babeke bore mokobeka round ebite mbiri bitongire abwo okamoekia gose motu nekende eki nomochika aragoika iga abana baye baete bachokoro bamenye gocha and then some of us mosoka abwo. Tuombe na kuamini na kila mtu ajiombee kwa kimoyo. Yule ambaye ako na kofia tusume la wetu ili tu, tuombee kimoyo moyo na, ili hii familia isimame imara. Tuombe na kuamini. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante tena, ni asante kubwa. Huyu mtumishi wako Elia wetu Kianga umemlinda na umeona ni vizuri alale na amelala wakati ambao umefaa, kwa sababu your time is the correct time. Mwana wa Mungu, Papa, kama sisi viongozi tunaombea hii familia, mwana wa Mungu, na tena kwa kubali ya kwamba amelala vile Lazaro alilala, lakini lakini akaamuka kwa, kwa siku chache, mwana wa Mungu. Na wakati utapiga ile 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 tarumbeta, Baba wetu ambao ni wa rehema, hii familia itamuona uso kwa uso. Sasa Nyasaye tala tungosaba owe familia yo wamolemu omong'ina sobera omolemu abana bambura nabeseko babo obasibe norokiri rwao tata mwana Nyasaye Yesu wancherane ng'a bono borari nakobua mono tata obao osemeri ng'a rituko riria orabige esiri buya esiri buya omwiso batamuona uso kwa uso bono bao borendi obuya tata arisese setani arataka tata in the name of Jesus eugegetiche etaya buna yarenge etaya eyenge tata egende kuwaka mpaka wakati mwana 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 wa Mungu taa yake ing'ale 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 ing'ale. Yoyote ambaye atajiokosa hii familia kwa njia moja ama nyingine, mwana wa Mungu, hebu Baba mfukuse kuliko yote. Kile familia ambayo aliacha irudi ifanye vile ilikuwa inafanya, kwa sababu alikuwa alikuwa anakaa kwa kanisa na na kile kila familia yake irudi kwa kanisa ikuombe ikuongoje kuliko kwa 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 mwana mwana wa mwana mwana wa Mungu omonene igwo gosaba kwane igwo gosaba gwitu naende mbuya muna Yehova atokoreire muna sabira ya makera tumethana na baba ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Asante, mbarikiwe. Abo omong'ina oyio ekorende eyio tabeke iga morigereretie just a minute mong'ina mokano mokano mbwate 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 okoboko Songa nyuma kidogo mzee. Nitaonyesha tu hapo. mwae abeka Ngoja mong'ina ekerera mbuya mono sai nero maisha sa mono Kennedy ako wapi kindly Aba muraba bo polisi babwatie weka hapa unawacha tu hapo usitoe kwani kwa nini umetoa hapa Imeenda chini. Okay. Ngoja kwanza twende na Ken. Ngoja kwanza. Ngoja ngoja kupiga simu. Nini? Ora. Niko mubwatia. Ochaiga. Tomwena. Ingine? No. Niko bwati kene ni ya. Kundi. Nyakundi hiyo. Ayuko mwingine? No. Kuzi kiasi. Kumbe nse. Ah, tuweke. Ondache gocha nero niko mubwati. Kuja. Kuja. Ogotirimbo kigo. Ngoja kiasi. Kumbe kumbe lile Wapi? ndio. Mwingine ula mfuata huyu. Kefa. Nomubwatira nenoria bwatira na mwensi aba- babwate oyo abwate korwana oyo korwa mubekerera ekyo ekoja ekumba awo kumba Very good. Bali bande togotonga korumarera abo goeta goeta gotirimboka aba Teresa. aba aba- abana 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 bali bande batigate tomugoetirauna abana gatia isanire Mugoetiga muroche uri kwenda yebekire iga yakagotonga ganjuwe Wengine hapa. ingine na abandi batirimbuka Wengine mnaweka tu ikuwe round hivi. Gocha. Gocha gocha mwe. Round. Ende mwabe taujiyesera kuria. Ndiwo. Gocha. Mwabe tauya manyana bagocha komera. Kurudia le mirando. La la. Weta ila. Kuja. Weka hapa. Monte hivyo usika vitonge. Wewe. Enda upite kutoka huko uweke chini. No. No. Ndio hali yangu. Nipe moja. Nipe. Ema, nisaidie moja. Ema, weka, weka yako hapo, weka tu chini. Iwa. Yako. Wewe mwenyewe umekuwa maua. Imevunjika. Mwaeli, eh, weka hii. Patia weke hiyo. Piga huyu Patia weke picha. hiyo. Weka. Weka hapo. Mwingine weka hapa. Aye. Tonga kana. Wewe lete. Weka hapa. Kuja.